Bonn ane, bonn ane. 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 Nou kopin kopinn, trinkon ansam pou reveyon. Konsider nou bonn zan, mem pena zanbon. Sa zame manke, boufon li kan li dan so soulezon. Anlev semiz ar pantalon, exhibision. Mem andan garaz, mem nou an brat napa laraz. Pourvi enn baz, mem an plin ler lor laplaz. La nou pou amize, pli nou tourn paz, nou trouv zimaz. Ti lamp, ti lamp, sega dan ninport ki paz. Nou kopin kopinn, trinkon ansam pou reveyon. Konsider nou bonn zan, mem pena zanbon. Sa zame manke, boufon li kan li dan so soulezon. Anlev semiz ar pantalon, exhibision. Mem andan garaz, mem nou an brat napa laraz. Pourvi enn baz, mem an plin ler lor laplaz. La nou pou amize, pli nou tourn paz, nou trouv zimaz. Ti lamp, ti lamp, sega dan ninport ki paz. Losean Indien an efervesans, moman propis, lokazion pou bann komersan. La ki magazin pran nou letan, larzan manke, kan pou aste seki pli atiran. Kantite fason nou'nn eseye pou amenn boner dan tou leker pou nouvel an. Enn ti lizaz normal pou fer de kado. Big, big bizou oto destinasion. Plan lamizman drese, nou organize. Dan ki lanbians pou swet bonn ane. Bate! Nou kopin kopinn, trinkon ansam pou reveyon. Konsider nou bonn zan, mem pena zanbon. Sa zame manke, boufon li kan li dan so soulezon. Anlev semiz ar pantalon, exhibision. Mem andan garaz, mem nou an brat napa laraz. Pourvi enn baz, mem an plin ler lor laplaz. La nou pou amize, pli nou tourn paz, nou trouv zimaz. Ti lamp, ti lamp, sega dan ninport ki paz. Sa touy mwa! Bonn ane, bonn ane. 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 Nou kopin kopinn, trinkon ansam pou reveyon. Konsider nou bonn zan, mem pena zanbon. Sa zame manke, boufon li kan li dan so soulezon. Anlev semiz ar pantalon, exhibision. Mem andan garaz, mem nou an brat napa laraz. Pourvi enn baz, mem an plin ler lor laplaz. La nou pou amize, pli nou tourn paz, nou trouv zimaz. Ti lamp, ti lamp, sega dan ninport ki paz. Mo'nn arive zwenn mo zoli ker. Mo amelior plan, mo reveyon bizin meyer. Sa li otomatik, nou pou amize. Sante, danse, zwe, zwe, mem rigol, rigole. Pli zoli moman kan ariv minwi. Nou pou anbrase, partaz ansam nou santiman. Nou swet boner ki exis dan nou leker. Fleri touletan an abondans. Bliye mizer ki exis pou enn ti moman. Mazinn zis kado laprovidans. Nou kopin kopinn, trinkon ansam pou reveyon. Konsider nou bonn zan, mem pena zanbon. Sa zame manke, boufon li kan li dan so soulezon. Anlev semiz ar pantalon, exhibision. Mem andan garaz, mem nou an brat napa laraz. Pourvi enn baz, mem an plin ler lor laplaz. La nou pou amize, pli nou tourn paz, nou trouv zimaz. Ti lamp, ti lamp, sega dan ninport ki paz. Nou kopin kopinn, trinkon ansam pou reveyon. Konsider nou bonn zan, mem pena zanbon. Sa zame manke, boufon li kan li dan so soulezon. Anlev moi si se lève. Allez, maintenant, on y va. Allez, maintenant, on y va. Ces soirées-là, avant même qu'elles aient commencé, on est déjà dans l'ambiance. À peine entré sur la piste, on lâche nos derniers pas avec bien plus de style que Travolta. Pas le temps de souffler, dans la foule, on part en connaissance. C'est la seule chose à laquelle on pense. Chacun fait son numéro pour en avoir un, vu que rentrer sans rien, y a pas moyen. Ces soirées-là, on braque, on branche, toi-même tu sais pourquoi. Pour qu'on finisse ensemble, toi et moi. C'est pour ça. On aime tous ces soirées-là. Jusqu'à l'aube, on les aime jusqu'à l'aube, bébé. Dans cette soirée-là, tout le monde dansait, même le DJ. Après un tour au bar, on a mis l'ambiance obligée. Nos vestes, nos chemises en l'air, on faisait voltiger. Faisait les gars, faisait les go dans la ronde. C'est là que sur elle je suis tombé. Elle est si, j'en suis resté bouche bée. En temps normal, l'aborder, j'aurais pas osé, mais tout est permis dans ces soirées-là. On braque, on branche, toi-même tu sais pourquoi. Ouais, ouais. Pour qu'on finisse ensemble, toi et moi. C'est pour ça. On aime tous ces soirées-là. Jusqu'à l'aube, on les aime jusqu'à l'aube, bébé. Elles sont toutes bonnes à croquer, mais c'est sur elle que j'ai craqué. Mon jean allait craquer quand mes yeux sur elle se sont braqués. Bon là, elle est seule, je fais quoi ? Je vais lui parler ? Non, vaut mieux que je me calme avant d'y aller. Mais qu'est-ce qu'il attend pour venir me voir ? Bon, j'y vais, sinon je vais encore le regretter. Ah, enfin, c'est décidé. Peut-être que ce soir. T'inquiète, la soirée ne fait que commencer. Ces soirées-là, on braque, on branche, toi-même tu sais pourquoi. Ouais, ouais. Pour qu'on finisse ensemble, toi et moi. C'est pour ça. On aime tous ces soirées-là. Jusqu'à l'aube, on les aime jusqu'à l'aube, bébé. Que tous ceux qui sont dans la vibe, que toutes celles qui sont dans la vibe, que tout le monde main dans la main. Allez maintenant tous ensemble. En haut, en bas, à gauche, à droite. En haut, en bas, à gauche, à droite. Ces soirées-là, on braque, on branche, toi-même tu sais pourquoi. Ouais, ouais. Pour qu'on finisse ensemble, toi et moi. C'est pour ça. On aime tous ces soirées-là. Jusqu'à l'aube, on les aime jusqu'à l'aube, bébé. Ces soirées-là, on braque, on branche, toi-même tu sais pourquoi. Ouais, ouais. Pour qu'on finisse ensemble, toi et moi. C'est pour ça. On aime tous ces soirées-là. Et voilà ce qu'il y a à présent à travers les ondes. Mo dir zot bienvenue. Si vous êtes sur la radio, bienvenue et branchez-vous. Et ouais, mettez le volume à fond ce soir. Et aussi, pa bliye seki la prezan sur le Facebook, bien sûr, moradio.com et aussi Mauritian Global Diaspora. Et si zot lor Twitch ou lor YouTube, eh oui, zot kapav telefone sur le +44 78 81 76 42 34, zot kapav demann enn ti sante ou de, ou sinon zot kapav ekrir li atraver mo WhatsApp si zot ena li, ou sinon zot kapav ekrir li atraver la page de Facebook, sur le chat. Un salut et bienvenue à Marie Désirée Tontas. Salut à toi, Marie Désirée. Ah, bonne année, bonne année, bonne année, bonne fin d'année 2025, pour commencer, hein. Virtual DJ. Et voilà, nou fer enn salut, bienvenue à monsieur Tilamok Brett Mouroum. Bienvenue à toi. Et oui, bien sûr, c'est la Réveillon 2026, mes chers amis. Parfait d'encombrement. Et pa bliye, pa bliye, pa bliye, partagez, partagez la page, invitez vos amis. Parski zafer la pou serye. Mo espere zafer la pou serye parski li pa pe zwe. Allez, on y va. Un salut, bienvenue à Nessen Sukelingum. Salut à toi, Nessen. E vwala, biensir, nou ale toutswit, nou pa fer ler. Ale, nou kase, nou ale. Enn ti medley Marcel Morgan. E wi, biensir, zot pe ekout spesial Reveyon. DJ Biggs. 2026 atraver lezond de moradio.com, ki swet zot enn tre bonn ane. DJ Biggs. Colombo divan laport avek so baton dan so lame, li lamerde zot, li bat bann la vini. Atansion, li bat bann la vini, atansion. Ena enn Colombo divan laport avek so baton dan so lame, li lamerde zot, li bat bann la vini, atansion, li bat bann la vini. Atansion, li bat bann la vini. Atansion, li bat bann la vini. Ababa, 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 li bat bann la vini. Atansion, li bat bann la vini. Atansion, li bat bann la vini. Samdi pase, mo ti invite enn premie komion. Tou lafami prezan, mo osi mo bizin prezan. Ariv laba, bann ti zenes, nou demande ki ou pou fer, zot osi zot pou amize. Ena ki pou atrape, seki male pou rod dislo, lafime pou leve dan lasal. Ena ki pou kas lavil, lot la li pou pik vit, lafime pou leve baba. Ena ki alime dife, lot la li pou tengn dife. Lafime pou leve dan lasal. Ena ki pou kas lavil, seki male pou rod dislo, lafime pou leve. Bann fam sinwa dan lari Royal, mo travay anvi. So lom dan so lizie, mwa pe demande ki li finn gagne. Li dir mwa so mari kit li, li al Singapour. Bann fam sinwa dan lari Royal, mo travay anvi. So lom dan so lizie, mwa pe demann li ki li finn gagne. Li dir mwa so mari kit li, li al Singapour. Mo priye Bondie pou li retourne. Mo priye Darman, ah wi, pou li vini. Mo priye Bondie pou li retourne. Mo priye Darman, ah wi, pou li vini. Dimas pase, mo ti avoy demann mo ser ki ti arive. Ler li retourne, mo pretan belmer donn diskou, li bien kontan. Lakontantman ti dan li, vini kas mo some sa zour la. Bel lekol toutou avek mwa, me bel malad la, mo atrap mwa. Pas enn semenn, mo repons la pankor rantre, ala li la. Ki traka lor mwa, mo size mo tousel, mo koz mo tousel dan lakaz. Mama dir mwa, mo garson, me wi ki ou pe gagne sa zour la. Bizin dir mama sa zour la, me bel malad la, mo atrap mwa. Malad la, mo atrap mwa, mama, wi. Malad la, mo atrap mwa, atrap mwa, atrap mwa. Bel malad la, mo atrap mwa, mama, wi, tou sa zour la pa tourne. Malad la, mo atrap mwa, mama, wi, malad la, mo atrap mwa, atrap mwa, atrap mwa. Bel malad la, mo atrap mwa, mama, wi, tou sa zour la pa tourne. E vwala, biensir, zis sa zour la napa trouv li parski li'nn sove, li kone bann ane, li pou retourne le 15 zanvie. DJ Biggs. Me nana pas dan sime toulezour, li kas mo leker. Me li napa mazine ki yer oswar nou ti ansam. Kifer to fer sa lerla, na to fer mwa mizer. Milana kit mwa, ale kit mwa tousel an plin liver. Milana rant dan lakaz, fer so laraz, kraz mo bagaz, anou ale. Li pran tou seki ena valer, Leila, na, li al met an gaz. Kifer to fer sa, Leila, na to fer Bous mo li, bous mo lime, bous mo lizie. Mo dir li trap mo go, trap mo go, trap mo gobe. Mo dir li tir so kal, tir so kal, tir so kal pa. A depi, a depi, a depi lontan. Ler mo met mo kalson, mo pa met mo soulie. Kan pou travers larivier, mo pou fer kadans to lerin. Frison ena dan mwa kan mo tann lamizik balanse. Ena triang, ravann, maravann, res pou met mo lavwa. Roule, roule, kadans sou lerin. Kouma tann lamizik toutswit, mo vinn so lesklav. E si zanfan, gran dimoun, lekol sikile, kouma travo forse, nou lamizik, nou pa le arete. Bann zenes la pe bouze, sa la la levolision. Dan nou sega, nou pou gagn liberte tro koul. Kouma pou dir mo bizin dir, kouma pou fer mo bizin fer, fer leritaz dan sega ki nou merite. Yer oswar 4 er bomatin, mo ti gagn nouvel, me ti Sara finn mor. Anou ale. Mo ti zwenn so granmama, mo ti dimande ki li finn gagne pou li finn mor. Yer oswar 4 er bomatin, mo ti gagn nouvel, me ti Sara finn mor. Mo ti zwenn so granmama, mo ti dimande ki li finn gagne pou li finn mor. Anou ale. Sara, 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 yo Sara. Sara, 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 yo Sara. Diri mo done, kari mo done, ala Sara kit mwa ale. Tousala mo done, Sara kit mwa tousel. Diri mo done, kari mo done, ala Sara kit mwa ale. Tousala mo done, Sara kit mwa tousel. Ti bwa krwaze, tir ou lame matant. Pran sa lexanp pou nou pa trouv mal. Anou ale. Zafer mo menaz, negosie dan lakaz. Tir ou nene matant dan zafer ki pa konsern ou. Zafer ki pas dan menaz, res dan menaz, pa konsern fami matant. Touletan pou to mama la. Si ou pa tir sa defo la, gete si ou si gagn non madam. Kouma matin la, la, ou dwa matant, sa ou problem personel. Ou ki kone kot sa ti plase. Zafer ki pas dan menaz, res dan menaz, pa konsern fami matant. Touletan pou to mama la. Si ou pa tir sa defo la, gete si ou si gagn non madam. Kouma matin la, la, ou dwa matant, sa ou problem personel. Ou ki kone kot sa ti plase. Et voilà, bien sûr, 2025 pe termine à sa fin. Nou pou très, très bientôt rant dan 2026. Mo swete ki zot pe pas enn tre bon moman pou le réveillon de 2026. Voilà, c'est la fin, nou res ki dan Langleter, nou res anviron 4 er de tan, je crois, pour la fin de l'année 2026. Et à l'île Maurice, il ne reste que 32 minutes, ça veut dire 28 minutes restées pour l'année 2026, rentrer dans l'île Maurice. Pour l'instant, on a fait un petit Prisonnier de l'amour. Komie tan to lara pe atann, twa ki ti la mo pa kone, telman to dan sinplisite. Depi mo finn fer to konesans, mo nepli le lwin ar twa, telman to inportan dan mo leker. Tande. Liber mwa dan mo lapenn, tir mwa dan lasenn esklav, pou mwa sourir lavenir. Izole dan to lamour, kot mo leker pe dekouver enn lavi meyer. Mo enn prizonie to lamour. Tande, tande. Seki to dir mo la pou swiv, swiv. Mo enn prizonie to lamour. Seki to dir mo la pou swiv, swiv. Mo enn prizonie pa pou plenn nanye. Izole dan to lamour, mo destine bien asire, mo proteze kouma lerwa. Twa ki boukou pe rezete, pe krwar to pena nanye, telman to dan sinplisite. Mwa mo kone ki to valer, pwisans, rises to posede, ki rann lavi meyer. Mwa enn prizonie to lamour. Seki to dir mo la pou swiv, swiv. Mwa enn prizonie to lamour. Seki to dir mo la pou swiv, swiv. Mwa enn prizonie to lamour. Seki to dir mo la pou swiv. Malgre ki to lwin avek mwa, zame mo finn dekouraze. Sa Die ki la pe get nou. Toultan dan mo lapriyer, mo priye pou li sov nou lamour, pou dime nou konstrir lavenir. Boukou dimoun pe koze, pe deklar zot pli parfe, zot pena drwa ziz nou lamour. Mo mesaz ki mo anvi fer pase, donn mwa to lame nou ale, nou al fer enn lavi meyer. Mwa enn prizonie to lamour. Tande. Seki to dir mo la pou swiv, swiv. Mwa enn prizonie to lamour. Seki to dir mo la pou swiv, swiv. Mwa enn prizonie to lamour. Seki to dir mo la pou swiv, swiv. Mwa enn prizonie to lamour. Seki to dir mo la pou swiv. E vwala, bien sir, Prizonie to lamour, li la pou swiv, swiv e li pou swiv, bien sir. E si zot anvi telefone, zot kapav telefone apartir de 20 heures sur Londres, 21 heures sur l'Europe e 24 heures sur l'île Maurice, se zis apre lane. Alor donk, vwala, zot kapav telefone, donk lalign telefonn li ouver, si zot anvi, zot kapav. Ou si zot anvi ekout enn sega ou de, zot kapav telefone osi, demann enn ou de sega, si zot anvi enn sega dan latet, zot anvi ekout sa. Ou sinon, zot kapav fer li atraver le chat du Facebook, ouswa zot kapav avoy mwa enn ti mesaz atraver mo WhatsApp, kom dabitid. Ale, non, seki nou bizin fer, nou al bat sa. Ala li la! Ala li la, mama! On est de retour! DJ Hassan, Denis Hassan, Mario Rams. E vwala, nou fer enn sali e bienveni a Jean-Louise de Bordeaux. Ouais, salut à toi, Jean-Louise. Samy, Willy William, Tina. Si vreman to malere, to leker ape sere, net met enn ti sega, to santi twa dan lagete. Anou ale. Sega pa enn dans ki fer twa plore, kontrer li fer twa bliye to sagrin. Alor bouz to lerin, sega la pou fer twa pas to lafin. Met lazwa dan to leker. Vini danse, pa bizin to per. Isi sega sa nou dans an vre. De Paris à l'île aux Cèdres. Ala li la, bouz to kor, sers to lepa. Ala li la, sa s'appelle le séga. Ala li la, bouz to kor, sers to lepa. Ala li la, sa s'appelle le séga. Oh la la, eh lo lo. Oh la la, eh lo lo. Oh la la, eh lo lo. Oh la, eh la la. Oh la la, eh lo lo. Oh la la, eh lo lo. Oh la la, eh lo lo. Oh la, eh la la. Alim enn gran dife dan mo kamwad. Nou boutey divin, nou kotoral, atann nou laliberte. Nou pou roule dan linite. Tande. Triang, triang, maravann, sakouye, ravann, pe bate lerin, la pe bouze, anou lev nou lame. Sante, danse pou nou amize. Met lazwa dan to leker. Vini danse, pa bizin to per. Isi sega sa nou dans an vre. De Paris à l'île aux Cèdres. Ala li la, bouz to kor, sers to lepa. build your legacy back home. The Grove Bois de Chandelle is your opportunity to own a home in Mauritius for you and the generations to come. The Grove at Medine Smart City on Mauritius's west coast is located next to a 14-acre park. This exclusive community of 34 luxury duplexes offers three or four bedroom homes with private gardens and the West Lifestyle membership with access to Casela Parks, Spark and Tamarina Golf and Spa Boutique Hotel. Starting from 19 million rupees, open to Mauritians abroad. Non-citizens are eligible for residence permit and tax advantages. Few units left. Contact us by WhatsApp on 5451 33 33. Mau Radio, sur mauradio.com, MAU radio.com. Brown girl in the ring, tra la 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 la. Brown girl in the ring, tra la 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 la. Brown girl in the ring, tra la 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 la. She looks like a sugar in a plum, plum, plum. Show me your motion, tra la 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 la. Come on, show me your motion, tra. Et voilà, nou fer enn salut, bienvenue à Billy Tatou, le maître. Salut à toi, Billy Tatou. Et n'oubliez pas de partager la page, mes chers amis. N'oubliez pas de, si zot lor TikTok, tapez, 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 tapote, tapote, tapote. Brr, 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 brr. Ah la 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 la. Plam, plam. Ah, ah. She looking like a sugar in the plum, plum, plum. Uh-huh. Et voilà, bien sûr, nou fer enn salut et bienvenue à Jean-Louise. Ah, du côté de, je crois, elle est du côté de Bordeaux. Et aussi, nou fer enn salut du côté de la Suisse, Annabella Malbrook, salut à toi. Et sans oublier Jay Blanc Chérif, salut à toi, Jay Blanc Chérif. Eh oui, e King TikTok, ouais, ouais, to kone twa, to kone kouma ki'nn deklanse zordi. Un salut à Romain Dassault, salut à toi Romain. Et Blue Kakadou, bienvenue. Good night, happy new year to you. Et voilà, Brown Girl in the Girl, laissez-moi danser. Eh oui, bien sûr, zot pe ekout Réveillon 2026 à travers les ondes de mauradio.com. La ligne téléphone pou ouver dans 15 minutes, zot kapav fer lapel sur le +44 78 81 76 42 34. Kan la ligne téléphone pou ouver, mo pou afis li anba, le numéro. Se enn WhatsApp, zot kapav pran li, met li sur WhatsApp, téléphoner, rien à payer, c'est gratuit. Bienvenue à zot. Un salut aussi et bienvenue à monsieur Lindsay Curin. Salut à toi, Lindsay. Bonne fête de l'année, bonne fin d'année à toi, Lindsay. N'oublie pas, seki pe check mwa lor TikTok. Tapote, tapote, tapote. Tapote, tapote. Bonne année à Marilyn Pointu, Ellen Miller, bien sûr. Un salut à toi et bienvenue sur les ondes de moradio.com. Bonne année à toi, à ton mari, bien sûr, sans oublier tes filles et leur famille. Bonne année à vous tous. Ah, ba, zordi se enn bon kari poul avek farata se swar, ki fer nou va dir enn ti kraz masala a de Alenzo. Ah, bien sûr, à travers les ondes de moradio.com, mo la avek zot se swar. Ah, pou terminn lane 2025 e pou koumans lane 2026. E dan Lil Moris, environ ke 12 minit selman, hein, pou lane 2026. Anou ale. E vwala, nou fer enn sali e bienveni a Ruben Ramdoni du kote de lil Moris, nou dir ali bonn fin dane 2025, e taler mo dir twa bonn ane 2026. Alor donk la, mo pou donn zot enn ti sanson damour, enn ti sanson damour, kot ena serkwin. Zot konn ki apel serkwin? Nou kone bann Morisien dir twa serkwin, bann la pez kor, zot pez kor, vwala, enn ti sanson damour ki pez kor. Ekoute e apresie. E zot konn li tre bien, mo sir zot pou sant ansam ar li. Mwa pran bake yaya, mwa kraze, mwa pran bake yaya, mwa kraze. Mwa pran bake yaya, mwa zete, mwa gete, dan ki yaya, ya lav sa. Mwa pran bake yaya, mwa kraze, mwa pran bake yaya, mwa kraze. Mwa pran bake yaya, mwa zete, mwa gete, dan ki yaya, ya lav sa. Mwa pran bake yaya, mwa kraze, mwa pran bake yaya, mwa kraze. Anou ale. Mwa pran bake yaya, mwa zete, mwa gete, dan ki yaya, ya lav sa. Mwa pran bake yaya, mwa kraze, mwa pran bake yaya, mwa kraze. Mwa pran bake yaya, mwa zete, mwa gete, dan ki yaya, ya lav sa. An mwa se yaya. Mwa kami yaya. Mwa pou se yaya. Mwa onte yaya. Mwa pou se yaya. Ankor. Mwa kami yaya. Mwa pou se yaya. Mwa onte yaya. Zot dir mwa ki gagn yaya, li sorsie, zot dir mwa ki gagn yaya, li sorsie. Aha, aha. Zot dir mwa ki gagn yaya, li sorsie. Moman nou pase, li monn ale. Zot dir mwa ki gagn yaya, li sorsie, zot dir ki gagn yaya, li sorsie. Aha. Zot dir mwa ki gagn yaya, li sorsie, me moman nou pase, li monn ale. An mwa se yaya. Mwa kami yaya. Mwa pou se yaya. Mwa onte yaya. Mwa pou se yaya. Mwa kami yaya. Mwa pou se yaya. Mwa onte yaya. Mwa pran linet yaya, mwa zete, mwa pran linet yaya, mwa zete. Anou ale, mama. Mwa pran linet yaya, mwa zete, mwa gete ki manier yaya, ya get mwa. E vwala, nou fer enn sali a Marie-Ange Louise. Bienvenue à toi. Eh oui, li fer enn bonn ane a tou lemonn. Tou le Morisien atraver lemonn, ki dan tou pei, li pe dir zot bonn ane. Ah, n'oubliez pas de partager la page, mes chers amis, invitez vos amis. Et bien sûr, nou pe terminn lane 2025 sur moradio.com en beauté. Et voilà une jolie petite histoire d'amour de Bake Yaya. Ah, ah. Enn ti sante de 3 minit. Anou ale. Mwa bat lisien yaya, mwa touye, mwa bat lisien yaya, mwa touye. Anou ale. Mwa bat bouldog yaya, mwa touye, mwa gete ki manier yaya, ya vey mwa. Anou ale. Mwa bat lisien yaya, mwa touye, mwa bat lisien yaya, mwa touye. Avanse, yaya. Avanse, yaya. Avanse, yaya. Yaya. Anou ale. Mwa pran pot sam, yaya, mwa zete, mwa pran pot sam, yaya, mwa zete. Zete, zete. Mwa pran pot sam, yaya, mwa zete, yaya, ya bezwin vinn fer deor, anou ale. Mwa pran pot sam, yaya, mwa zete, mwa pran pot sam, yaya, mwa zete. Mwa pran pot sam, yaya, mwa zete, yaya, ya bezwin vinn fer deor. Avanse, yaya. Avanse, yaya. Avanse, yaya. Avanse, yaya. Avanse, yaya. Et voilà, bien sûr, sur le www.mauradio.com, à la fin de l'année 2025. Et oui, bientôt, nou pou rant dan lane 2026. Et voilà, bien sûr, nou fer enn koukou à Marie-Ange Louise avec cette chanson. Dimans mo nanye ena fer, mo pran mo sime, mo al kot matant Lona. Arivan laba, mo pran letan, enn zoli kouzinn pe pran kan. Kouzinn, me ler li trouv mwa, li finn abriti, li napa le fer louvraz. Lapremie parol mwa dir li, me mwa kontan bel kouzinn. Kouzinn, kouzin, kouzinn, kouzinn, kouzin, kouzin, kouzinn, fer mwa kontan bel kouzinn. Fer mwa kontan bel kouzinn, bel malad lamour atrap mwa. Kouzinn, kouzin, kouzinn, kouzinn, kouzin, kouzin. E vwala, mo blok sa la, mo pou rezouir li pou twa, Marie-Ange. Ne t'en fais pas, parski la, nou pe al dir enn bonn ane an Lil Moris. Zot kone, se latradision an Lil Moris. Kan dir bonn ane, 1 zanvie, e nou bat sa. Azordi le 1 zanvie, soley Bondie finn leve, laklos 6 er finn sone, degaze nou al swet bonn ane. Bonn ane, bonn ane granpapa, bonn ane, bonn ane granmama, bonn ane, bonn ane tou zanfan, azordi nou leker kontan. Gramatin nou al fer lapriyer, tanto nou amize bor lamer, tanto nou amize bor lamer, azordi nou bliy lamizer. Sami finn touy so kabri, Gaston finn touy so koson, Kolo finn vann so toro, tousala lakoz bonn ane. Letan finn ariv tanto, Charlie al donn so kado, alala, li anbras so belmer, bonn ane napa gard dan leker. Met to soulie sandriyon, to rob kouler lorizon, degaze dife la pe monte, pou nou al dans sega bonn ane. La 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 le le le, le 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 le. Eh oui, bien sûr, nou dir enn tre bonn ane 2026 à tous les Mauriciens. Depi so gouvernman ziska so dernie dimoun. Nou dir zot bonne année 2026. De la part de toute l'équipe de mauradio.com. Bonne année, bonne année, grand-papa. Bonne année, bonne année, grand-maman. Bonne année, bonne année, tous enfants. Bonne année, toute l'île Maurice. Charlie finn touy so kabri, Gaston finn touy so koson, Solo finn vann so toro, tousala lakoz bonn ane. Letan finn ariv tanto, Charlie al donn so kado. Alala, li anbras so bemer, bonn ane, napa gran leker. Dousman, dousman. Roule, mama, roule, mama, roule. Ay, ay, ay. Bonn ane, bonn ane, gran-papa, bonn ane, bonn ane, gran-mama, bonn ane, bonn ane, tou zanfan, azordi nou leker kontan. Bonn ane, bonn ane, gran-papa, bonn ane, bonn ane, gran-mama, bonn ane, bonn ane, tou zanfan, azordi nou leker kontan. Eh oui, c'est une tradition à l'île Maurice, ce séga. Bonn ane finn retourn ankor, bonn ane finn retourn ankor. Ki kado ki mo pou donn twa, enn bwat lapoud kafe Rosa. Bonn ane finn retourn ankor, bonn ane finn retourn ankor. Ki kado ki mo pou donn twa, enn bel poupet ki konn zoure. Bonn ane, bonn ane, bonn ane, ti zanfan dan Kordiva. Bonn ane, bonn ane, bonn ane, ti zanfan dan Sega. Ena bann ti galan, ler bann ane koste, twa trouv li disparet, li retourne le 15 zanvie. Letan marmay la voule konn larezon, li dir li koumsa ki mo ti an dey pou mo tonton. Bonn ane, bonn ane, bonn ane, bonn ane, bonn ane, bonn ane, bonn ane. Sa lane la, Bondie finn beni mwa. Partou kot mo pase, zenn fi 15 an may may ar mwa. Anou ale. Ayo, di mamzel, pa bizin fer sa. Si ou may ar mwa, seki mo kone nek dans sega. Bonn ane, bonn ane, bonn ane, lezanfan dan leparadi. Dousman. Bonn ane, bonn ane, bonn ane, lezanfan dan sega. Ankor. Bonn ane, bonn ane, E vwala, biensir, bonn ane, kouma nou dir, bonn ane. Sa, se bonn ane a Lil Moris, hein, mes chers amis, il est déjà minuit 7 a Lil Moris. Nou finn swet a tou le Morisien ki pe ekout mwa atraver laradio a Lil Moris, mo dir zot bonn ane, mo dir zot, mo swet ki lane 2027 pou aport zot boukou de zwa, de boner e sirtou lasante. Alor, nou pou kontigne, ankor enn fwa, nou retourn avek Marie-Ange Louise. Marie-Ange Louise ki dir mwa zwe Kouzin Kouzine, mo ti zwe li, me la, mo bizin aret li parski mo bizin al dir enn bonn ane a tou le zoditer e zoditris di kote de Lil Moris. Alor donk, vwala, nou repran lasanson o koumansman, Marie-Louise, Marie-Angèle plito, Marie-Ange, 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 Marie-Ange Louise. Alor donk, on y va. C'est à toi. Kouzine, ale marse, alala. Dimanz mo nanye ena fer, mo pran mo sime, mo al kot matant Lolo. Arivan laba, mo vol kok, enn zoli kouzinn pe pran kont. Kouzinn, me ler li trouv mwa, li finn abriti, li napa le fer louvraz. Lapremie parol mwa dir li, fer mwa kontan, bel kouzinn. Kouzinn, kouzin, kouzinn, kouzinn, kouzin, kouzin, kouzinn, fer mwa kontan, bel kouzinn. Fer mwa kontan, bel kouzinn, bel malad. Eh oui, cousine, bonne année à toi aussi, Marie, pas Marie, Désiré Pointu, bonne année à toi. Kouzinn, fer mwa kontan, bel kouzinn. Anou ale, kouzinn. Fer mwa kontan, bel kouzinn, bel malad lamour atrap mwa. Anou ale. Fer dite matant, fer dite matant, neve finn vini matanti. Donn li letan mo neve, ala boulwar la lor dife. Matant li dir mwa piti, pa bizin to per, get par laba mwa dir twa. Get par laba mo vol twa, bel zardin lamour esper twa. Kouzinn, me ler li tann sa, li vinn mayar mwa. Li pa le kit mwa, mo dir twa. Anou ale. Li pa le kit mwa, mo vol twa, wi, enn bel zourne dan zardin. Kouzinn, kouzin, kouzinn, kouzinn, kouzin, kouzin, kouzinn. Fer mwa kontan, bel kouzinn. Kontan, kontan. Fer mwa kontan, bel kouzinn, bel malad lamour atrap mwa. Kouzinn, kouzin, kouzinn, kouzinn, kouzin, kouzin, kouzinn. Fer mwa kontan, bel kouzinn. Fer mwa kontan, bel kouzinn, bel malad lamour atrap mwa. Kouzinn, kouzin, kouzinn, kouzinn, kouzin, kouzin, kouzinn, fer mwa kontan, bel kouzinn. Fer mwa kontan, bel kouzinn, bel malad lamour atrap mwa. Kouzinn, kouzin, kouzinn, kouzinn, kouzin, kouzin, kouzinn, fer mwa kontan, bel kouzinn. Fer mwa kontan, bel kouzinn, bel malad lamour atrap mwa. Kouzinn, kouzin, kouzinn, kouzinn, kouzin, kouzin, kouzinn, fer mwa kontan, bel kouzinn. You're listening to the www.moradio.com. Et bien sûr, spécial fin d'année 2026. Fin d'année 2025 plutôt. Et nou pou akeyir lane 2026 pli tar sur Londres, pli tar sur l'Europe. Nou finn deza akeyir 2026 sur l'île Maurice e tou bann dimoun ki dan Lostrali, tou bann Morisien ki dan Lostrali ki, alor, donk, mo swet zot tou enn bonn ane parski nou deza 2026, sa fer ankor preske plis ki 6 er tan ou mem 12 er tan deza. Alor, donk, mo ena enn apel telefonik, mo al pran li toutswit, mo dir li, "Hello, salut, bonsoir, 2025, ki manier?" Alo, bonswar, ki manier? Wi, misie 2025, ou bien, ou pe ale la, enn sel ale, ou ale la, hein? Mwa, wi, mo dir enn saver, bien sagrin. Dernie fwa ou pe koumans sa lane la. Ben wi, bien sir, mwa osi mo sagrin, dernie fwa mo fer emision pou twa sa lane la. Ah, be ki pou fer, nou, lavi la, se koumsa, non? Pa fer nanye, vandredi nou repran. Ala li la. Hein, ala li la, enn zoli sega, sa sant sa pou mwa. Ala li la, ala li la, de mo mama, ala li la, mo dan mo sega. Eda. Le kalim enn gran dife, nou mo kamrad, nou boutey divin, nou kodora, me la tanbour la li bate, nou pou roule dan linite. Triang, triang, maravann, sakouye, ravann pe bate, lerin la pe bouze, anou lev nou lame, sante, danse pou nou amize. Met lazwa dan to leker, vini danse, pa bizin to per. Isi sega sa nou dans an frer, fer twa bliye to lamizer. Nou lamizer pe sorti zordi, se 2026 pe fini, 2025 pe fini, nou rant 2020, nou rant dan 2026 biento. Mwa, mo pou dir ou fransman, nou, ti nou, ou kone, nou koz lamizer pe fini, pe, mo pa, se leson de lavi. Ah, ben wi, se sa, hein. Wi, me lane prosenn, kan koumanse, sa vedir kouma mo dir ou la, nou finn sorti fresh. Wi. Nou ki bizin deside ki lari nou pou pran. Eh, me sa freser ki ena deor la, to bizin start li fresh mem. Me sa freser la mem ki donn nou enn bon leson dan lavi. Ahan, sa mem mo ve dir. Wi. Anyway, Mister J. Pou pa tro tard ou, parski ou kone, mo kone la, seswar ou bien, bien okipe mem la. Mo pa kone, mo pa kapav dir sa si mo bien okipe, mo pa kone, mo espere, mo espere. Kouma mo pe dir ou, ou pou okipe? Parski ena enn ta dimoun, enn ta dimoun, to kone, enn ta dimoun la, kot zot ete, zot dan lamizman, zot pe sote, danse, pile, sakouye, balanse, pe fer tou la. Ah, donk, wi, me se sa, se lavi. Se lavi, lavi, lavi lane. Se lane, se lane, se lavi lane, vwala, to konn tre bien kouma sa se pas. Donk, vwala. Mo pa sir si, vwala, sa ki la, la, sa ki pa la, pa la, se tou. Ale, ale, pa koze, pa tro tard mwa. Si ou kapav zwe le 31, le 31 desam pou Nasty Black. Ok. Pou mo mama, Gladys. Le 31 desam pou Nasty Black. Ou sa, sega, zot sega, zot sega banane ki zot inn fer la. Wi. Parski mo pa konn okenn tit 31 desam pou Nasty Black, mwa. Sorry. Hein, me mo pa konn, non, ki sa? Mo pa lekol la. Mo pa dir sa ki dan lemision. Ale, Nasty Black, sega banane. Ale, koze, apre. Non, mo pa konn, 31 desam. Ale, ale, non, ale, non, ale, nou roul le 31 desam. Anyway, pou mo mama Gladys, pe, mo al ekoute, ya dan Edmonton, dan Lond. Pou Charlotte, Nathalie, Dominique, Gabriel, Gabriella. Nathalie, e sa ti kamarad Nathalie la, Annabelle, avek so ti garson Cody. E pa bliye oumem, avek tou ki alekout, mo swet zot tou enn bonn ane 2026. Pa de problem. Ok? Mersi boukou. Nou ava zwenn lot kote lane. Lot, lane prosenn, dan enn an nou zwenn. Wi, non, non, kikfwa dan enn 5 er tan, 4 er tan, vwala. Ok. Ale, pa de problem. Ale, mersi bien, Mister J. Avek boukou de plezir. Au revoir. Bye bye. Bye bye. Bye. E mwa mem, mo pa kone ki mo ti pe zwe, mo al rod li la. Apre, alor, nou ti pe zwe, ki mo ti pe zwe, mo pa ti kone. Wi, sa ti'nn fini, ti'nn fini, ti'nn fini, la, telefonn inn sone. Alor, nou pran sa, nou al enn ti kou, parski zot rapel sa. Ale, mo sir zot rapel sa. Si zot konn li, zot sanz ansam ar li, petet la nouvel version, d'ailleurs, c'est pas la version originale. Tande, tande. Dan Port Louis Vacoas ou dan lotel de vil Curepipe, enn bann gro rekin manto ki nek pe vey lokazion pou rantre danse, amize, le bos le marye. Zot bode dan tan, letan finn fer inpe nwar nwar. Batas Travolta kouma dan La Fièvre du samedi soir. Zot plonze, deborde, koumsi de rien n'était. Zot osi, zot pas pou invite. Kapav fer ou gagn onte, frode plis ki invite. Pa kone kot pou met latet, ala li la ou al fini net. Lerla ou bizin pez peze, dan labivet dan manze. Landime zot akoz ou koze, si zot napa finn soule. resepsion. Bizin fer sa dimoun amenn so kart linvitasion. Lor lakontrol dan laport, sa ki pena, fou li deor. Fodre pa les kok sa ti gard defans ou ka zot. Mem bann invite, parfwa zot fer boukou erer. Zot pa vinn tousel, zot ris Pierre Paul Zak avek zot. Pierre amenn so vwazin, Zak amenn so ti kouzin. Lerla mem danse vinn fancy fair. Akoz tou bouze ou al kogne, lezot pil lor ou lipie, sirtou lor ko prefere. Apre sa pa kapav marse, si ou timid ou al maye, ou pa bwar, ou pa manze, bann gro malin rantre, se apre tou bann invite. Gaby ti latet, zot ti enn gran froder maryaz, avek so moustas kouma enn take bwat siraz. Seve wadir, fouzer plim, karabi pou to mastik, manier li vini fringan, ou pa kapav doute. Dapre lezond, ti enn ti garson de bonn fami, me malerezman, repitasion napa korek. Li rantre, li louke, li koste, li swazire, ala li pran pli zoli pou li danse. Tipa tipa li danse, tipa tipa li valse, li mete peze, li antere, li mem ape plis amize, li pa donn letan li trape, kom ti koze mari toupe. Si mama napa fer atansion, li pran ti li al lamezon. Santan pou le voler, ti done enn zour pou le met. Finalman, Gaby finn al zwenn Taze dan enn fet. Ler li rantre, zot dimande, "Me ki kote ou invite?" Li fer so fano, li dir, "Me di kote tifi, vwayon." Li gagn enn koudpie dan vant, koup so respirasion. De dife bat dan likou, enn direk lor so fron. To pou arete, to pa pou arete. Azordi to zwe ferme dan bal, to invite di kote lamarye. Ase misie napa bate, pardon, mo pa ret dope. Ayo, mo lerin li kriye, zordi ape pey so pese. Zot amenn Gaby dan bal, zot fer li balye lasal. Alala, vous zot ki manier, zot dres Gaby le froder. Et voilà, bien sûr, la ligne téléphonique, il appelle Michel Kounsami, très connu sous le nom de Tila Mokabret, Mouroum. Alor donk, la, seki nou bizin fer, li'nn telefone, li'nn demann enn sante de 31 desam de Nasty Black, pou sa mama Gladys, bien sûr, pou Gladys, e osi pou Charlotte, Nathalie, Dominique, and Gabriel e Gabriela, and also Annabelle, and all with, e bien sûr, also for Cody, yes, Cody, Annabelle, Gabriel, Gabriela, Dominique, Nathalie, and Charlotte, and Mama Gladys. This is for you from Mister Michel Kounsami, Tila Mokabret Mouroum. Le 31. E vwala, biensir, nou finn zwe sa pou Gladys, Charlotte, Nathalie, Dominique, Gabriel, Gabriela, Annabelle, Cody et tous les auditeurs, auditrices qui sont là présents en ce soir et tous bann ki finn la pendant toute l'année 2025. Et sans oublier, Lindia, moi aussi, merci à toi. Alors donc, moi, du côté de l'île de la Réunion, on a fait un coucou à Sandra, à Marca. Salut à toi, Sandra. Et aussi un salut, bienvenue à Blue Kakadou. Salut à toi, Blue Kakadou. Alors donc, voilà, si zot anvi telefoner pou demann enn sante ou de, c'est à vous de le faire à partir de maintenant. La ligne téléphone finn deza ouver. E vwala, les mo met nimero la, pou akoz dir, ou save, Mister J, nou pa konn nimero. Ale, zot pou kone la, tranble pa per, mouye pa tranpe, mo dan mo linz zot kot zot ete. Ay la, le WhatsApp, le nimero, li pe pase la. Alor, zot trouve la, le +44 78 81 76 42 34. Le +44 78 81 76 42 34. C'est ma dernière émission de l'année 2025. Alors donc, voilà, mo panse ki sa emision la, li pou kontigne ziska lane 2026, ki finn deza kontigne a Lil Moris. Li finn deza rant dan lane 2026. E pi osi, seki nou kapav dir, pi dan kelke, 8 er, 9 er, 10 er, 11 er, dan 3 er tan, nou pou al 3 er tan, mwins ki 3 er tan, petet, me 2 er tan edmi, nou pou al dan lane 2026 an Erop, e dan 4 er tan e 26 minit, par la, ou 4 er tan, mwins ki 4 er tan, nou pou al dan lane 2026 an Angleter. Alor, donk, bann Angle, zot pran zot letan, zot kas zot poz, zot pa prese. Alor, donk, Kanada pli diferan ankor, zot pe atann ankor 8 er tan la, mo krwar, se enn zafer koumsa. Alor, donk, vwala. E sa ki nou bizin fer, nou pou kontigne avek le sanson an kestion la sou lame. Alor donk, nou fini zwe Bonn ane, donk ale, sa kou la, nou al zwe enn ti popouri. Ale, nou ale. Mettez-vous debout, dansez sa kouye. Balansez les reins, balansez tout sa ki bizin. Eh oui, bien sûr, vous écoutez un spécial réveillon en 2026 à travers les ondes de moradio.com. E zafer la, serye, pa serye. Alors, le numéro de téléphone, c'est le +44 78 81 76 42 34. Si vous avez envie de téléphoner, dites-moi une bonne année quand même. Ou sa, zot fer enn bonn ane a kelkenn ou kelkinn ki sont à l'écoute, ou sinon n'importe qui. Alors donc, c'est à vous de le faire. fer enn sali e bienveni a Nathalie e Tony Smulders. Bienveni a zot e bonn ane a zot. E vwala, mo espere ke zot pas enn tre bonn sware a lakonpagni de moradio.com se soir. Ah oui, Mister J derrière le micro. E vwala, lapli tonbe. Nancy 5, on y va tout de suite. Nou kontigne zafer lape so. Get lapli kouma li tonbe, ala li tonbe, tonbe. Get lapli kouma li tonbe, ala li tonbe, tonbe. Get lapli kouma li tonbe, ala li tonbe, tonbe. Get lapli kouma li tonbe, ala li tonbe, tonbe. Get lapli kouma li tonbe, ala li tonbe, tonbe. Get lapli kouma li tonbe, ala li tonbe, tonbe. Get lapli kouma li tonbe, ala li tonbe, tonbe. Get lapli kouma li tonbe, ala li tonbe, tonbe. Bato larantre, get dimoun dan. Bato larantre, oh, oh, eh. Bato larantre, get dimoun dan. Bato larantre, oh, oh, eh. Alala, get ki'nn arive, me kan ti koze, zame to ti ekoute. Lor lalis, to non la, li finn anplis, to mantalite ti pe fer twa mal gagn plis, to bann frer a touzour deryer. Aster la, bann la finn kit twa tousel lor enn dezer. Kot pena dilo, na pena nanye, donk mo frer. To pe rod servi mwa kouma to finn servi bann. Me amwa sa ti zwe pa pou roul koumsa la. Mo pe dir twa, manna, manna, se tann twa. Ase, ase dekale la. Eseye sanz twa, mo pe dir eseye sanz twa. La to pou trouve, nou pou pli serye. Eseye sanz twa, mo pe dir eseye sanz twa. La to pou trouve, nou pou pli serye. Eseye sanz twa, mo pe dir eseye sanz twa. La to pou trouve. E vwala, mo ena enn dimoun o telefonn, mo al pran li toutswit. Tchombo, tchombo. Alor, an mo bes sa son la enn tigit. Alo, salut, bonsoir. Bonsoir, Mister G. Bonne année à vous. Bonne année. Maman. Bonne année à zot tou. Kot ou ete, dan zardin zanfan ou kwa? Me non, nou dan Lil Moris la. Oh, dan Lil Moris. Ok, ok, ok. Me normal, isi tou, taler la, kouma sonn ou, petan pe sone partou, mo anvi fer zot ekoute. Hein. Me se pa grav, se pa grav. Non, se pa grav, se pa grav, se pa grav. Bonne année à vous, bonne année à toute la famille, hein. Mersi, mersi. Ok. An pasan, mo anvi profit enn moman pou dir enn bonn ane a Billy. Ok. Mo tifi Sarah. Ok. Mamoun, Papoun, touzour. Jaron e Jamel. Mo mari Jean-Pierre. Mo lot tifi Cheryl, mo garson Pascal. Mo mama Tirou. E sirtou a ou isi, mo dir ou enn gran mersi e enn bonn ane. Merci, c'est gentil, c'est gentil, c'est gentil. Bonn ane, ki sa lane la aport nou boukou boner, prosperite, lazwa, lasante dan nou lavi. Eh oui, bien sûr, merci. Et moi, surtout de même, hein, moi, surtout de même. Mo swete ki ou pas enn tre bonn, tre bonn ane. E seki nou demande pandan, seki nou demande sak ane, se lasante. Apre, leres vinn par deryer. Exactement. E apre, leres vinn par deryer. Tan ki ena lasante, tou bon. Wi, wi, wi. Wi, wi, vremem sa. E vwala. Si ou ti kapav pas enn ti, touzour enn ti, kouma apel Lavwal Miltikolor. Lavwal Miltikolor. Par Nasty Black. Nasty Black. Ok, pa de problem. Wi, sa ti fer nou extra plezir. Ah, extra plezir, pa zis plezir. Extra, non, extra plezir. Ah, ben, se bien. Alor, si sa fer ou extra plezir, sa fer mwa osi enn extra plezir pou zwe li pou ou. Alor, donk, mo espere ki... Mersi. Eski ou met enn rob la, ou met enn zip ou sa enn pantalon? Non, short, short. Nou bizin met short. Ay, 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 non, me ou kone, avan mo zwe sa, bizin trap, al met enn zip lor ou, parski ou bizin trap li de kote pou sakouye. Sa y est, le kou nou bizin, nou met enn zip sega. E, mo bann vwazinn pe vinn dir nou enn bonn ane. Ale, dir zot bonn ane, amenn zot laradio, dir zot bonn ane. Angélique, so bann, ena ti madam ki la. E zot tou, boukou, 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 enn lazwa extraordiner. Extraordiner. Ou sa, li zis extra, li, extraordiner. Kouma li kapav extraordiner an mem tan? Li extraordiner parski se enn moman ki zame nou pa viv sa toulezour. Li pa enn zour, kouma dir, ordiner. Ok, ok, ok. Se sa ki fer labote lane la dan Moris. Savedir li enn zour extra. Ok. Li enn zour extra e mo partaz sa avek tou bann dimoun ki deor, ki zot pa pe kapav pas sa moman la avek nou, me touzour enn ti partaz avek zot. Alor, ou pe dir sa, tou bann dimoun, nou pans zot boukou. Ou pe swet sa bann dimoun ki deor, be aster enn ti moman mo al deor, mo vini. Wi, al deor, ou dir zot, kouma nou kontan zot boukou, nou dir zot tou enn bonn ane, pans Moris kouma ete, parey, nou ankor parey. Ankor parey, me samem ki bizin, samem ki bizin. Ankor parey. Voilà, sa ankor parey. Alor donk, ben voilà, sa ki mo bien kontan, ou'nn telefone, donk, mo sa ti la, ah, mwa osi, mo bien kontan. Sa ti lavwal miltikolor, me selman kan lavwal miltikolor, e enn lot, Pixar, twa la ki inn arive. Wi, sa osi parey, sa ninport enn ant le de ou mete, nou pou extra kontan. Ok, ok. Alor, ou'nn ekrir enn ti mesaz, savedir mo dir ou telefone, se zanti ou'nn telefone. Alor, donk, bann dimoun ki pe anvi ekout enn ti sega ou de, zot isi, zot kapav telefone, e an mem tan, zot fer enn bonn ane a zot bann fami, et cetera, et cetera. Alor, donk, voilà, si ta zot, si to anvi ekout enn sega, fer exakteman kouma sa madam la inn fer, mo apel Nadine. Alor, donk, voilà. Alor, donk, Nadine ti dan lakwizinn, kokin poudinn, kot so tantinn. Wi, dan lakantinn. Ti kokin poudinn dan lakantinn. Kokin poudinn dan lakantinn. Voilà. Alor, donk, voilà, si to anvi fer kouma poudinn, ah non, sorry, Nadine. Wi, non, parey, ha, korek, ha. Roule mem sa. Alor, donk, voilà, si to anvi ekout enn sega ou de, zot konn nimero telefonn, se enn WhatsApp. An plis de sa, se enn WhatsApp, se gratwi, rien a peye, se lane. Alor, profite, telefone, donk, zot kapav dir, le nimero, se le +44 78 81 76 42 34. Mo redir, se le +44 78 81 76 42 34. Zot fer sa nimero la, zot telefone, lerla nou pran zot tou direkteman sur lantenn. Lerla, zot kapav demann zot ti sega, fer zot dedikas, e voilà, lerla, e sa pas tre bien. Alor donk, Poudinn, ah, pardon, Nadine, mersi, mersi d'avoir téléphoné. Merci à vous aussi. Avek plezir, Poudinn. I mean, Nadine, sorry. Happy New Year. Happy New Year to you. Thank you very much. You're welcome. Bye. Voilà, bye. Bye bye. Et voilà, bien sûr, c'était Nadine ki telefone depi Lil Moris. Donk, voilà. Seki nou bizin fer, nou pez sa ti bouton la. E la, nou pou zwe, nou terminn sa ti sega la. Apre la, nou zwe so de sega. Ena de sega ki li finn demande, parski li avoy mwa enn mesaz. Lerla mo dir li telefone, li telefone, li zanti. Alor, donk, si to pe ekoute, alor, donk, pa mo fot sa, mo prodikter dir mwa koumsa, non, les zot telefone, si zot anvi ekout enn sega ou de, dir zot telefone, koumsa, lerla nou zwe li. Si zot pa telefone, e si zot pe ekrir li lor chat ou lor WhatsApp, mo pa pou zwe li, zot bizin telefone. An mem tan, mo vir de sa kote la, mo fer enn koukou a LFC Girl. Salut à toi, LFC Girl. C'est Happy New Year to you, your husband, and of course your little baby. A Happy New Year to you. Alor donk, seki nou bizin fer, nou ti pe zwe sa, nou kontign sa, apre, nou al pik sa ar li, apre lerla, nou zwe Lavwal Bato Miltikolor. Nou pou pli serye. Oh, ilele, la, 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 ilele. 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 Aster la, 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 la. Sans toi, arrête là. Aster la, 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 la. Sans toi, arrête là. Aster la, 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 la. Sans toi, arrête là. Aster la, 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 la. Sans toi, arrête là. Mo dir mana toultan, tou seki to fer, to fer tou pou plas ni sa. Ah, ah. Toultan. To fer tou pou met to fami dan traka. Kan mo dir toultan, tou seki to fer, to fer tou pou plas ni sa. Ah, toultan. To fer tou pou met to fami dan traka. Dir mana, mo finn arive, a sa la ma. To bizin trase. Sa sis to manti dan enn fami, pou to pa bouze. To pou dan dife. Wi, to fami pe atann twa e zot dwa to pa kas latet. To pe met ni sa toulezour lor lari kot twa bann pe vinn fou ar tet. Wi. To E vwala, mo ena enn telefonn, mo pran li toutswit. Ale, nou aret sa ti sega la. Alo, sali, bonswar. Alo, bonswar, Steph. Bonswar. Bonswar. Avek kisa mo ena? Koman sa va? Sa va, li korek. Mwa, Mama Nadine, granmer Sarah. Ah, ok, Mama Nadine, granmer Sarah, epi osi, wi, granmer Billy. Exact. Granmer Billy. Alor, granmer Sarah, Mama Nadine, ki ou ena pou dir mwa, me avan ou koze avek mwa, mo dir ou enn bonn ane, enn 2026. Ou osi parey, bonn ane. Wi. 2026. Mo kapav pas enn ti dedikas? Me avek boukou de plezir. Se pou sa ki nou ouver lalign telefonn, sa ki anvi ekout enn sega ou de, zot kapav telefone. Alor donk, kouma ou'nn fer depi Lil Moris, ou'nn telefone. E vwala, e ou kapav pas ou dedikas, pa de problem. Wi. Anfin, be, bonn dedikas pou Sarah. Mo swet li enn bonn ane. Ok. E Billy osi. Jamel, Jaron, Kilikou, Mamoun. E sa Nadine, Cheryl, Jean-Pierre, Mike, Pascal, Michael, Jean-Marc. Be la, tou sa bann la, mo espere ki zot pe ekoute, zot finn tann zot non. Wi, parski ena ki, parski ena la, mo pa ena Australie la. La, mo pa al bliye non, pa sinpleman mo bliye non, mo pe atrap mo plim, mo ekrir sa kantite non ki ou pe dir la, mo lank inn fini dan mo plim. Li pa dir mwa. Wi. Zis dan mo tour, zis dan mo tour. Zis dan mo tour, la mo bizin atann le 2 zanvie, kan tou laboutik ouver, mo al aste enn lot plim la. Ay, ay, ay. Ay, ay. Alor, donk, vwala. Ah, non, mo dir ou met enn sega pou mwa, me ninport ki sega. Ok, mo met enn sega ninport, pena problem, ninport kwa. Wi, sega ninport. Mersi boukou. Ninport kwa, mo met enn sega ninport. Ale. Tande la, mo met enn sega. Ale, bye bye. Mo met enn sega ninport. Non, avan ou ale, eski ou kapav redir mwa ou non, silvouple? Aileen. Aileen, ok, ok. Ah, pli konn mwa sou le nom de Tirou. Aileen, la, Aileen Tirou, korek sa, pena problem. Wi, Aileen Tirou. Aileen Tirou, pena problem. Avek plezir. Mersi. Avek plezir. Ale, bye bye. E vwala, sete biensir Aileen Tirou, di kote de Lil Moris ki finn telefone. Alor donk, ena enn dimoun ki apel Marie-Ange Louise. Li dir, mo an Frans, ki bizin fer pou ekout enn sega? Alor donk, to pran sa, to trouv sa anba la, ena enn WhatsApp. Le nimero, se le +44 78 81 76 42 34, se le +44 78 81 76 42 34. Donk, komansman, mo ti panse ki mo kapav ekrir e lezot avoy lor mo WhatsApp, e ou sa ekrir enn sante, me mo prodikter dir mwa, non, pa fer sa. Lezot telefone si zot anvi ekout enn sante ou de. Alor donk, se a zot de le fer sur le WhatsApp. Zot telefone. Alor, pran sa nimero la, azout li lor WhatsApp, le +44 78 81. Ay la, ale, ankor enn lapel. Ale, bonswar, re bonn ane, re bonn ane, lane. Bonn ane, bonn ane, Jean-Pierre sa, Nadine so, Jean-Pierre. Nadine so mari. Ale, Jean-Pierre. Boper Sarah. Boper Sarah. Koze, rakonte, explike, misie Jean-Pierre. Ay la, bonn ane. Me ou dir mwa ou apel Jean-Pierre. Me Sarah pe dir mwa so boper apel Jean-Ros. Ah, kouma apele? Jean-Ros. Wi, parey mem, an. Parey mem sa. Ale, koze. Ale, Jean-Pierre. Sinon, korek. Sinon, bizin dir Dieu merci, ça va très bien. Ah, pas enn dedikas. Tou bann dimoun ki rekonet mwa, bann fami. Ok, soko, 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 bien sir. Met enn zoli sega. Met enn zoli sega. Bon, sa kou la, mwa, taler la, enn dimoun telefonn mwa, li anvi sega ninport. Sa kou la, mo ekout enn zoli sega la. Ki zoli sega ou kone ou? Mo bel-mer, ah. Mo kone, ki zoli sega ou pe dir mwa la, ou? Met enn Jean-Claude Gaspard. Enn Jean-Claude Gaspard, napa laraz, nou fer sa pou ou. Bon mamzel. Ou bon mamzel, l'originalman vot, pena problem. Ah, serye, mersi. Avek plezir. Ale, bye bye. Ale, bye bye, Jean-Ros, I mean Jean-Pierre, sorry. Ale. Ale, bye bye. Et voilà, bien sûr, Jean-Pierre, hein, voilà, Jean-Pierre inn telefone, donk li finn demande. Alor, donk, kouma mo pe dir, dimoun de l'île Maurice, c'est facile à téléphoner, c'est gratuit, rien à payer. C'est un WhatsApp. Le numéro, c'est le +44 78 81 76 42 34. Alor, donk, c'est à zot de le faire. Mo ti pou fer li avek zot avoy mesaz osi, me mo prodikter inn dir mwa, non, pa fer sa, lezot telefone. Ah ben, si zot pe demann mwa telefone, lapel, no song. Be, no song, of course there is no song. Alor, si nou pa bizin song, ena dimoun pe telefone atraver lezonn, mon cher ami Marcus. Alor donk, seki nou bizin fer, nou bizin dir koumsa ki no song ou no sound. Mo espere ki zot pe gagn sound partou la, hein. Alor donk, voilà. E sete Nadine ki ti telefone. Ala, ala, li retelefone ankor. Alor, bonswar. Alo. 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 Bonswar. Bonswar, Dji. Bonswar, bonne année à vous. Bonne année. Avek kisannla mo pe koze la? Cheryl. Cheryl, ki manier Cheryl? Korek ou? Mwa, ou korek, mwa osi mo korek. Taler mo trouv ou, mo pou dimann li la. Mwa, mo korek. Voilà. Ah, alor, Cheryl, rakonte, explike, ki de bon? Pardon? Mo dir twa sa, rakonte, explike ki de bon, me avan to rakonte, avan to explike ki de bon, mo dir twa enn bonn ane 2026. Merci, à vous aussi. Ah, merci beaucoup. Alor? Be, pa fer preske nanye, mo'nn manze, mo'nn sonn petar. To'nn manze, to'nn sonn petar. Waw, to ena sans, to ena sans. Tanka mwa, mo pa ti pou donn twa manze, mo ti donn twa zis manz petar la mem tou. Wi, mo ti anvi pas enn ti dedikas. Wi. À ma sœur d'amour. Ta sœur d'amour, ok. Eski li, Sarah. Eski damour la, li dan tou lasos sa, dan satini, dan rougay, dan... Wi, dan krep tou. Ah, be, dan krep tou, me serye, serye. Ale, rakonte. To sœur d'amour Sarah, apre? Apre, mo bofrer Billy. Ok. Mo papa, mo mama. Mo papa, mo mama, mo papa, ouswa to papa, to mama? Toulede. Toulede, ok. Alor, pou mo mama, mo papa, avek to papa, to mama, ok. Wi. Avek mo granmer. To granmer, wi. E osi a ou. E osi a ou. Ok, pa de problem. A ou. E osi a ou. Ou koz sinwa tou? Non. Me to dir mwa, e osi a ou. Non, mo koz vit akoz sa. Ah, ok, ok. Mo ti krwar to dir mwa enn ti zafer an sinwa la. Mo dir, me mama, to serye, to koz sinwa tou? Ok, mersi, mersi d'avoir appelé, mersi, to finn demann. Ninport ki sega to anvi ouswa enn sega partikilie ki to anvi ekoute? Sifone de Kalicharan. Sifone de Sylvain Kalicharan. Ok, ok. Be, sa lane la, to ti, donk, mo pa kone si pa Bonom Nwel. Eski Bonom Nwel ti pase kot twa, non? Wi, pas boner. Be, ki to, anfin, mo pa pou demann twa ki kado, me omwin to ti kapav demann li enn karo, koumsa to ti kapav pas karo lor sa sifone la. Ok? Wi. Ale, mersi. Mersi, pa de problem. Et voilà, merci d'avoir rappelé. C'était bien sûr Cheryl ki telefone. Donk la, mo bizin pran enn ti letan. E mo dir zot, tchombo enn ti kou pou bann apel telefonik. Alor, donk, ena enn dimoun ki avoy mwa enn mesaz sur, li kapav telefone, silvouple. Il faut téléphoner, si, bon, mo avoy enn ti mesaz, mo dir, il faut téléphoner, télé. Nou pe met televizion tou la, telefone. Alor, donk, voilà, c'est parti, le message. Alor, donk, seki mo pe fer aster, nou pou al avek les propositions de Nadine ki finn telefone du côté de l'île Maurice. Alor, Nadine, mo pas, mo dir enn bonn ane a Billy, Sarah, Mamoun, Papoun, Jamel e Jay Yon. E si kapav zwe enn ti sante Pixar, twa. E voilà, enn nimero pe telefone, nou al pran li toutswit. Alo, salut, bonsoir. Allô, bonsoir. Bonsoir, ça fait plaisir de vous entendre et bonne année à vous. Oui, bonne année, bonne année, bonne année. Ou trouve? Bann Morisien la lwin, me zot leker touzour Lil Moris. Ah, be sa, se sir e sertin. Be kouma ou trouve, li pa, wi, kouma ou trouve, li fasil de telefone, hein? Ah wi, se siper, siper, sa fer plezir. Ah, be kouma, me sa fer mwa pli gran plezir ankor. Wi, me met sa ti sega la enn kou pou nou. Vire, vire, mama. Kapav? Alor, wi, biensir, kapav. Alor, ou telefone, aster la, nou pou met li. Vire, vire, mama, ki version ou le? Ou le la version de Alain Ramanisum ou la version originale de monsieur... Original. Original de Jocelyn Perrault. Wi, nou konn bann, nou Bordeaux, nou osi. Zot Bordeaux, non, bann boutey la pe ouver par la. Voilà, Morisien la, Morisien la, li fane partou. Me normal, kot ena soley, ena Morisien. Ah, yo fer, wi, me soley la dan leker. Exactement. Soley la dan leker. Demin nou asize, hein, nou get lor internet, nou trouv nou ti laplaz. Ah, wi, wi. Ah, me se bien, sa se bien. Bon, pa de problem, hein. Mo pou fer ou sa plezir la d'écouter l'original de la chanson Vire, vire, mama de Jocelyn Perrault. E sa ti sorti an 1977, an mem tan ke Kouzin Kouzine, parski taler mo panse enn dimoun, si mo pa tronpe, se te oumem ki ti demann mwa Kouzin Kouzine. Wi, se momem, se momem. Me alor, donk, sa ve dir, ou kone sa lane la, toulede sante ti sorti mem lane. An de... Wi, mo ti ankor zenn lerla, mo ti ankor bien zenn. Oh, yo pa dir mwa. Wi. Wi, nou swet ou bonn ane, bonn ane, bonn ane. Mwa osi, mo swet zot toulede bonn ane, e si ena lafami antoure de vou, mo dir zot tou enn tre bonn ane 2026. Ok? Wi, ok, pa de problem. Ale, avek plezir. Enn tipe de pasians, lasanson pou vini. Ale, right. Ale. Salam. Ale, salam. Salam. E vwala, mo'nn bliye le nom de la personne. Mo pa'nn dir so nom, li pa'nn dir mwa so nom, me se pa grav, hein, nou kone kisannla, donk, vwala. Donk, du côté de Bordeaux, mo va dir sa, du côté de Bordeaux. Alor donk, vwala, seki nou bizin fer mintnan, nou ti pe lir enn ti mesaz de la par de Nadine ki ti telefone. Alor donk, premie sante ki li'nn demande, lor so mesaz, hein, lor so mesaz, sa ki li telefone, li pa'nn dir. Alor donk, seki mo pou fer, mo pou lir so mesaz plito. Apre la, mo pou zwe so deziem sante, lor so deziem mesaz. So premie mesaz, li mete enn bonn ane a Billy, Sarah, Mamoun, Papoun, Jamel e osi Jainon. Si ou ti kapav zwe Pik sa ar twa. E nou ale toutswit, tou sa ki finn tann zot nom, zot bizin diboute, parski la, zot pou bizin pik sa. Pik sa zafer la. Ale, on y va toutswit, eski nou pare pou large? Ah wi, mwa, mo'nn pare, gete zot, si pa zot inn pare, on y va. Kouma enn papiyon mo anvole, mo bat mo lezel de kote, mo pa donn letan mo ploye, kote ena sega mo ladan. Mo kone to kontan nou sega, gro gro sega to pou gagne, avek twa la gogo lekti, nou kone dife la pou leve. Mo pik sa ar twa, mo pik sa sega la zis pou twa. Mo fer twa danse, boul lerev, etwal anba anba, me si to le. Mo pik sa ar twa, mo pik sa sega la zis pou twa. Mo fer twa danse, boul lerev, etwal anba anba, me si to le. Mo pik sa ar twa, mo pik sa sega la zis pou twa. Mo fer twa danse, boul lerev, etwal anba anba, me si to le. Mo pik sa ar twa, mo pik sa sega la zis pou twa. Mo fer twa danse, boul lerev, etwal anba anba, nou toulede. Aki ti sorti dan vant poul, se ne pa ti kanar, madam. Napa dir mo poul ti kanar, pa deklar vantan. Aki ti sorti dan vant poul, se ne pa ti kanar, madam. Napa dir mo poul ti kanar, pa deklar vantan. Mwa enn kestion mo poz twa, me rann mwa so repons, madam. Ki ti finn avan mama, me ti poul oubien ti zef? Mwa enn kestion mo poz twa, me rann mwa so repons. Ki ti finn avan mama, me ti poul oubien ti zef? Mo pik sa ar twa, mo pik sa sega la zis pou twa. Mo fer twa danse, boul lerev, etwal anba anba, me si to le. Mo pik sa ar twa, mo pik sa sega la zis pou twa. Mo fer twa danse, boul lerev, etwal anba anba, nou toulede. Aster ti vinn avan, kisannla ki ti ponn sa? Ti poul ti vinn avan, me dir mwa dan ki li sorti. Si ti zef ti vinn avan, kisannla ki ti ponn sa? Si ti poul ti vinn avan, me dir mwa dan ki li sorti. Ay, oh, dife mo vini, mwa limem mo mete apre ou bouze. Kan rant dan latet li pike, si kote li reste ou bizin bouze. Ay, oh, dife nou vini, nou alime, nou mete apre nou bouze. Nou sa pran lakor kolektif, met akor pou pike ou mem ou kriye la. Mo pik sa an twa. Kolektif trwa lakor, siro banann. Mo pik sa an twa. Mo pik sa sega la zis pou twa. Mo fer twa danse, boule, gade twa anba anba, me si to le. Mo pik sa an twa. Mo pik sa sega la zis pou twa. Mo fer twa danse, boule, gade twa anba anba, nou toulede. Mo enn papiyon anvole, mo bat mo lezel de kote. Mo pa donn letan mo ploye, mi kote ena sega mo ladan. Mo kone to kontan nou sega, koko sega to pou gagne. Avek trwa lakor kolektif, nou kone dife la pou leve. Mo pik sa an twa, mo pik sa sega la zis pou twa. Mo fer twa danse, boule, gade twa anba anba, me si to le. Mo pik sa an twa, mo pik sa sega la zis pou twa. Mo fer twa danse, boule, gade twa anba anba, nou toulede. Mo pik sa an twa, mo pik sa sega la zis pou twa. Mo fer twa danse, boule, gade twa anba anba, me si to le. Mo pik sa an twa, mo pik sa sega la zis pou twa. Mo fer twa danse, boule, gade twa anba anba, nou toulede. Mo pik sa an twa, mo pik sa sega la zis pou twa. Mo fer twa danse, boule, gade twa anba anba, me si to le. Mo pik sa an twa, mo pik sa sega la zis pou twa. Mo fer twa danse, boule, gade twa anba anba, nou toulede. Mo fer twa danse, boule, gade twa anba anba, me si to le. Mo fer twa danse, boule, gade twa anba anba, me si to le. Mo fer twa danse, boule, gade twa anba anba, me si to le. Mo fer twa danse, boule, gade twa anba anba, me si to le. Et voilà, bien sûr, mo pik sa an twa, ouais, se an twa. Ala li la. Ah non, nou pa pou pik ankor ase. Alor donk, voilà, nou pou zwe se deziem sante ki li finn dir, li finn anvi ekoute. Alor donk, li sa, set fwa si, li finn telefone, hein, li finn telefone, li ti dir enn bonn ane a tou Tirou. Ah ouais, a Tirou, Cheryl, mo mari Jean-Pierre, Pascal, e ou mem, e ou osi. Alor donk osi, li anvi ekout lasanson de Multicolor de Nasty Black, e osi Lindia, sete osi pou Billy, anfin, tout lafami, Billy, Sarah, Manoun, Papoun, Jamel, et cetera. E san oubliye Jayon. Alor donk, e an mem tan, nou trouv enn sali de la par de Rosie Rabot. Bienvenue à toi, Rosie. Et voilà. Bonne année à toi. Mo kone lane finn koumanse an bote a Lil Moris. Alor donk, sa ki nou bizin fer mintnan, nou pez sa ti bouton la pou Nadine, nou pe zwe sa ti sante la, ki li finn telefone, linn demande, on y va. Ou bon, ou bon. Enn bon dimoun, anou ale. Depi mo lanfans, mo ti amoure ar sa lavwa la. Sa limaz lavwal bato, li ti res grave dan mo latet. Kan mo granpapa li pran lavwal, li met lor so zepol, sa lavwal la miltikouler, ler soley bate, li kas mo lizie. Telman li ti zoli kan nou trouv divan bat lavwal la. Refle brizan letan li briye, so refle bate pa pe kapav gete. E vwala, biensir, apre osi nou gagn Aline Tirou ki finn telefone, e apre osi nou finn gagn Jean-Pierre, e osi nou finn gagn, kouma sa apel, Cyril. E apre nou finn gagn enn personn di kote de Frans ki'nn telefone. Mo panse sete Marie-Ange Louise, si mo pa tronpe. Alor donk, e vwala, me ale, Tirou, bon, ankor pe rod sega ninport pou Tirou, me nou pou gagn sega ninport pou Tirou, me anmemtan, seki nou bizin fer, nou pe zwe pou sel de Jean-Pierre, Jean-Pierre ki finn telefone, e li osi, li dir koumsa, zwe sa sante la pou Billy, Sarah, Mamoun, Papoun, Jamel, Jahai, Cheryl, Tirou, et cetera, et cetera. E san oubliye so madam, so madam, wi, Nadine. Alor donk, Nadine, ti kokin pou dinn dan lakwizinn, so tantinn, so tantinn pou li enn kout badinn lor so tetinn, tadam, tadam, tam. E vwala, ou bon, mamzel. Mo'nn konn boukou, boukou zipon, me mo pa krwar ki ena ou segon, mo ena rezon. Mo le dir ou ki ou bien bon, parski avek ou ki mwa pe gagn plis satisfaksion. Mwa enn ti garson ki ena fason, touzour rod fason pou dir ou bon, sa mo ena don. Mo pa swazir 36 fason pou dir ou kri-kri ki mo resanti dan mo profon. Bon mamzel, bon mamzel, bon mamzel, bon mademwazel. Ah non. Bon mamzel, bon mamzel, bon mamzel, ou enn bon dimoun. Bon mamzel, bon mamzel, bon mamzel, bon mademwazel. Bon, bon, ah, bon, ou enn bon dimoun. Ou zoli lizie, ou zoli lalev, ou ti lazoutann, sa li frisonn mwa kan mo gete. Ah bon? Manier ou marse, manier ou abiye, manier ou danse, sa li kas dir wat laverite. Mwa kan mo anbras ou, mwa kan mo ser ou, sa fer mwa ay, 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 mo gagn enn extra napa djodjos. E twa, la mo debriye, mo met start, mo pas premie, mwa bale, mwa bale, mwa bale, mo pa kite. Bon mamzel, bon mamzel, bon mamzel, bon mademwazel. Bon. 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 Bon, ou enn bon dimoun. Bon mamzel, ah, bon mamzel, ou bon, bon mademwazel. Allez. Bon, atann, ou bon, ou bon, ou enn bon dimoun. Bon, ah, ou bon, ou bon, ou bon mademwazel. Ou bon, ah, ou bon, ou bon, ou enn bon dimoun. E vwala, biensir, osi, li'nn telefone di kote de Frans. Nou pou al enn ti kou dan Lafrans, e nou pou al zwe enn ti sante ki, kouma sa apel la? J'ai oublié le nom aussi, hein. Atann, atann, mo al check so nom enn kou la. Alor, se Marie-Ange, Marie-Ange Louise, li'nn telefone. Li'nn anvi ekout, biensir, e san oubliye osi Jean-Louise osi, se ti Paul Mokov, Jean-Louise ti Paul deryer. Ya, mo'nn anvi lorizinal de Jocelyn Perrault, Vire Vire Mama. Bonn ane 2026 a zot, Vire Vire Mama. Lontan si mo pa priye, mo ti asize, sa ki mo bizin, mo ti gagne. sanze, saki mo bizin, si mo pa rode, pa pou gagne. Savedir pa bizin mwa lwin pou mo trouve ki mo lavi finn sanze. Boukou kiksoz finn arive, pa ti mazine si sa pou arive enn sel zour. Koz ar yo, mama. Lontan mo ti enn gran pares, pa ti le travay, pa ti le nanye dan mo lavi. Lamone mo fami ti ena, pa konn amene, alala, zordi finn fini. Zordi ler nou asize, nou mazine kot tousala finn ale. Na pli kone ki nou pou fer, saki nou kapav, net vire, vire nou mazine. Vire, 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 mama. Vire, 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 papa. Vire, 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 tou zanfan. Vire, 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 parey toupi pe danse. Vire, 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 mama. Vire, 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 papa. Vire, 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 tou zanfan. Vire, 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 parey toupi pe danse. Si kote, mama. Vire, devire, mama. Ale. Sofe, sofe. Ki se sa? Mo vini la. Vire, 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 mama. Vire, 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 papa. Vire, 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 tou zanfan. Vire, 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 parey toupi pe danse. Ki se sa? Bare. Hey, papa. Vire, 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 mama. Vire, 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 papa. Vire, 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 tou zanfan. Vire, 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 parey toupi pe danse. Et voilà, bien sûr, c'était pour Marie-Ange Louise du côté de Bordeaux, ki pe selebre lane à Bordeaux, c'est bien. Alors donc là, nou pou kontigne avek la prochaine chanson. Elle est petite, elle s'appelle Cheryl. Li fek selebre so 13 an. Encore une fois, mo dir enn bon anniversaire, bonne année aussi. Donc, la prochaine chanson, li finn demande, li pe al sifone sega, li finn anvi sifonn so ser adore, so ser damour, li dir. Et elle s'appelle Sarah, et aussi à son beau-frère préféré, Billy, et aussi sa maman, son papa et so granmè, et toute la famille ki konn Cheryl. Li pe anvi sifonn zot, ale. Mo pou sikann Tolera avek mo sega, Triang Maravann met tchoula, pou exit to lekor. Lagitar bas melanz ar klavie, baba, pou fer twa balanse. Se enn gro sega ki pou fer twa roule. Ale bouze to lerin, gavoye. San ki tous twa la to pou zigile. Kan sa son la kares twa mo bebe. Les twa ale, pa bizin ezite. Oh, ale bouze to lerin, gavoye. San ki tous twa la to pou zigile. Kan sa son la kares twa mo bebe. Les twa ale, pa bizin ezite. Ayo, le, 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 le. E vwala, nou gagn zot telefonn, telefonn. Alo, alo. Salut, salut. Alo, to blok sa, blok sa. Ah, vwala, bonswar. Ankor, ankor e ankor, Borgo. Avek kisannla mo pe koze la? Dir mwa, dir mwa ou nom. Mintnan, se Jean-Louise. Jean-Louise, kouma i ete, Jean-Louise? Wi, sa va, sa va tre bien. Savedir ou Sa va, nou pe ekout. Oh, savedir ou misie Jean-Louise ou pa, ou madam, misie, madam Jean-Louise, se sa? Non, Marie-Ange Louise. Marie-Ange. Pardon? Wi, pardon, pardon, mo pa'nn tann ou bien. Redir? Mersi pou animasion, hein. Non, mais c'est gentil, hein, de dire ça. Merci, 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 c'est gentil. Merci. Wi, dir mwa, eski ou kapav met sa sega ki apel Larg Dilo par Jean-Marc Boulzy? Me larg dilo, mama, larg dilo. Me normal, normal. Ki arive, ki arive, dilo pa pe koule kot ou, non? Wi, fer mo fam pe riye, pe tann nou koze la. Non, me sa mo pe dir li, dir, be ki, ou pe dir mwa larg dilo, dilo pa pe koule kot ou, non? Larg dilo, larg dilo. Non, me se bon. Ok, ouais. Jean-Louis, pa de problem, mo pou zwe sa pou ou, Larg Dilo. Voilà, bonne continuation pour 2026, hein. Et vous aussi, mo swet ou enn tre bonn sante e bonn kontiniasion pou lane 2026. Mo swete ki sa pou pas tre bien pou ou. Merci beaucoup. Allez, ciao, ciao. Ciao, ciao. E vwala, biensir, li'nn dir mwa ciao, ciao, li'nn dir mwa larg dilo, parski dilo pa pe koule kot li. Merci à toi, à Jean-Louise, d'avoir téléphoné. Hello. Bye bye. Oui. Oui. Vwala, bye bye. E vwala, biensir, la, nou pou kontign sa ti sega la. Sifone sega, sete pou Cyril ki finn demande pou Sarah, Billy, so mama, so papa, so gran frer, so ti ser, so tou fami, anfin. Mo kone to kontan sega, se pou sa mo sant sa. Ama. Sa li zis pou twa, pou met twa dan lazwa. Regard mwa ki fason to roul sa, oh, mo lespri vwayaze. Se enn gro sega ki pou fer twa roule. Ale bouze to lerin gavriye. San ki tous twa la to pou zigile. Kan sa son la kares twa mo baby. Oh, les twa kale, pa bizin ezite. Ayo, ale bouze to lerin gavriye. San ki tous twa la to pou zigile. Kan sa son la kares twa mo baby. Les twa kale, pa bizin to ezite. Ayo, roule mo baba, danse mo sega. Montre mwa kouma to roul sa kake. Al anba, anba, bous tipa tipa. To kone mo kontan get twa, seri. Sifone sega, pile sa sega. Ansam mo pou gid twa la. Avoye pou mwa, sakouye pou mwa. Gro sega pou fer twa danse. Roule mo baba, danse mo sega. Montre mwa kouma to roul sa kake. Al anba, anba, bous tipa tipa. To kone mo kontan get twa, seri. Sifone sega, pile sa sega. Ansam mo pou gid twa, koko. Avoye pou mwa, sakouye pou mwa. Gro sega pou fer twa danse. E vwala, biensir, sega pou fer li danse atraver lezonn de moradio.com. Sete Cyril du kote de Lil Moris ki'nn telefone, ki'nn demann zwe sa ti sega la. Parski bann, li pe anvi, la rezon ki li'nn demann sa sega la, parski li pe anvi aste, bann la fer li kado enn karo, koumsa li kapav repas so bann linz. Alor donk, vwala, nou pou kontigne avek enn ti sante ki zot dir, enn ti sante ki vedir, nou zwe sa, nou gete si nou gagn sa, nou zwe sa, apre lerla, nou ankor pe ekout sa sega ninport la, hein. E vwala, nou fer enn sali a Christine Raker. Bonne année à toi, Christine. Sarah, kit mwa tousel. E vwala, bien sir, Sarah, Sarah. Hey. 2025 pe preske termine, mezami. Alor, zafer la serye, hein, parski mo trouve zot pe amize, hein, pitar fini sone, hein, se la ki pou fer. Kas poz, kas poz, sef, nou kas poz, nou bat sa la ki zot dir. Nou bat sa la, nou ale touzour. Eski zot rapel sa? Bien manivel dan masinn. Enn sali e bienveni a Idriss Pirougu. Salut à toi, Idriss. Happy New Year to you. Happy New Year to you. Bonne année à toi, Idriss. Ale, nou vinn manivel dan masinn, nou ale. Ah, fer zot rapel lezane di pase. Zere yom, zere yom. Ale, mo poz zot enn kestion. Ki sa ve dir sa? Zere yom an fler. Alor, donk, eski zot Morisien? Si zot Morisien, zot bizin kone ki sa ve dir zere yom an fler. Alor, si Zéréon Manfler, telefonn mwa, donn mwa enn repons de Zéréon Manfler. Le nimero telefonn, se le +44 78 80 76 42 34. Ena enn zoli ti CD pou zot. Alor donk, ale dir mwa, se kwa Zéréon Manfler? Vinn explik mwa ki li dir dan sa sante la, Zéréon Manfler. Alor donk, enn sali osi e bienveni a Toreto Agathe. Salut à toi, Toreto Agathe, et bienvenue à toi. Et aussi, bonne année à toi. Ale, Zéréon Manfler, ki sa ve dir sa? Zéréon, Zéréon, Zéréon Manfler. Anou ale, anou ale. Zéréon Manfler, dan sa bouke fer koray. Anou, anou. Zéréon, Zéréon, Zéréon Manfler. Zéréon Manfler, dan sa bouke fer koray. Si mwa pran mwa anba lamer, mwa pa amenn mwa sa bouke. Si mwa amenn mwa sa bouke, mwa pa amenn mwa sa bouke. Si mwa pran mwa anba lamer, mwa amenn mwa lasirenn. Ki kalite, mama? Si mwa amenn mwa lasirenn, mwa gagn letan manivel. Vir manivel dan masinn. Vir manivel dan masinn. Anfons manivel dan masinn. Li pa le pran, mama. Prese, papa. Li pa le pran. Me ki pou fer? Li sofe, mama. La dife, mama. Li sofe, dife. Ki pou fer sa? Vire. Mo pa kone, mo. Pouse. Anou ale, nou. Pouse. Ale. Pouse. Zéréon, Zéréon Manfler. Zéréon Manfler, dan sa bouke fer koray. Si madam le bouzi, pa le les mwa regard ou ale. Pa fer mo le, pa konsern ou, mo le konsern mo mari. Mwa pran mwa dan lamer, mwa seve lo seve dor. Mwa amenn lape lo seve dor, mwa gagn loto manivel. Vir manivel dan masinn, manivel dan masinn, fous manivel dan masinn. Li pa le pran, mama. Me ki pou fer? Li pa le pran. Li sofe, papa. Li glase, mama. Li sofe. Ale, ki nou pou fer? Arete. Pouse, papa. Pouse ankor. Pouse, ya pran. Anou ale. Pouse. Ale. E vwala, biensir, zot tann li, zot kontan li, e mo kone ki zot kontan li. Donk, vwala. E lane 2026 pre pou rantre. Alor, donk, nou bizin pe fer enn ti orevwar a 2025. 2025, li pe ale. Mo swete ki kanmem, 2025 ti enn bon lane pou zot. Pe inport, nou kone parski nou tou, nou pas dan difikilte, nou pas dan A, B, C, D ziska Z pandan tout lane. Alor donk, mo swete ki kanmem, lane 2000, kouma sa apel, 2025, pa ti mal kanmem, pa ti mal. Pou mwa, mo kapav dir sete siperman bien. Alor donk, vwala, seki zot bizin fer, se la, get devan, dan kelke zer, nou pran dan lane 2026, se la kot nou tou, Lil Moris finn deza sonn so petar, Lostrali, di kote Loseanik, zot fini deza dan lane 2026. Alor donk, vwala, nou pe atann, dan 2 zer, mo panse, pou ena lane 2026 pe rantre dan Lerop, e 1 er tan apre, li pou rantre dan kouma sa apel la? Li pou rantre dan Langleter, kot bann Angle pou dir, "Wow, fish and chips, there we go, Happy New Year." Fierté Morisien, nou ale, Ras Mayoul. Morisien, nou ena enn kiltir. Fode pa nou bliye sa ki nou zanset finn kite. Watila e, watile, watile, olaila. Watila e, watile, watile, olaila. Nou tou nou pran nesans lor sa ti zil ki tour anplin dan losean Indien. Moris pena lager, pena frontier, boukou maler par aksidan fatal. Nou pei li bien zoli, so ti laplaz, so kokiyaz avek so peizaz. Mwa mo bien fier, mo enn Morisien, mo bann granmoun finn sorti Lafrik. Montre to fierte, to enn Morisien, to bann granmoun finn sorti dan Lenn. Montre to fierte, to enn Morisien, to bann granmoun finn sorti Lasinn. Montre to fierte, to enn Morisien, to bann granmoun finn sorti Lerop. Bril tou liv kominalis, lev to latet, get nou pavion ape flote dan ler. Soley nou later, kot nou lonbri finn antere lor enn ti zil tropikal. To zanset ek to zanset finn bien trime lor sa later, sakenn dan so fason. Mwa mo bien fier, mo enn Morisien, mo bann granmoun finn sorti Lafrik. Montre to fierte, to enn Morisien, to bann granmoun finn sorti dan Lenn. Montre to fierte, to enn Morisien, to bann granmoun finn sorti Lasinn. Montre to fierte, to enn Morisien, to bann granmoun finn sorti Lerop. Si to pans kouma mwa, sa mo lopinion, mo vibrasion antan ki mwa enn Morisien. Malgre nou pena lor, pena diaman, plizier kiltir fer rises nou pei. Kouraz ek volonte pou kontigne donn mo koudme, fer mo pei avanse. Mwa mo bien fier, mo enn Morisien, mo bann granmoun finn sorti Lafrik. Montre to fierte, to enn Morisien, to bann granmoun finn sorti dan Lenn. Montre to fierte, to enn Morisien, to bann granmoun finn sorti Lasinn. Montre to fierte, to enn Morisien, to bann granmoun finn sorti Lerop. Montre to fierte, to enn Morisien, to bann granmoun finn sorti Lasinn. Montre to fierte, to enn Morisien, to bann granmoun finn sorti dan Lenn. Mwa mo bien fier, mo enn Morisien, mo bann granmoun finn sorti Lafrik. Moris, Rodrig, Moris, nou ti paradi. Moris, Rodrig, Moris, nou pei natal. Moris, Rodrig, Moris, nou ti paradi. Moris, Rodrig, Moris, nou pei natal. E vwala, bien sir, Moris, Rodrig, nou pei natal, nou ti ena Aileen Tirou, ki ti telefone li osi. Donk, vwala, mo pa'nn bliye li, parski mo pe badinn ar li. Me mo kone ena enn sante ki apel N'importe quoi. Alor, mo pa, ou di, mo pa kone, mo kone li la kelke par dan mo lafore. Me pa fer nanye, pa fer nanye, mo pou zwe enn lot, mo espere ki sa pou fer li plezir kanmem. Aileen Tirou, Aileen Tirou finn telefone, e li osi, li finn demann le sanson ki li anvi ekoute. Alor, donk, so bann sante ki li finn anvi ekoute, donk, vwala, e li pe dedie sa. Atann, mo al chek enn kou bann non la, parski bann non la, ena enn long lalis. Alor, donk, vwala, bann non la, donk, vwala, donk, ki nou bizin dir, se ke nou bizin dir, vwala, Aileen Tirou finn demann sa, bien sir, pou sa fiy, Nadine, e osi son zann, son zann apel Jean-Pierre, epi osi a Sarah, Billy, Mamoun, Papoun, Jamel, Jaino, non, Jayon, Jayon, epi a Cheryl Tirou, vwala. E tout lafami. Li anvi ekout enn sante ninport, me mo rod li, mo pa pe trouv li, me mo kone li ena li kelke par. Si mo gagn li, mo pou zwe li pli tar. Ale, pou linstan, nou al sannla la. Jean-Claude Gaspard. E mo espere ki sa pou fer li plezir, parski sa enn ti sega ki va dir fer tou Morisien kontan. Bonn ane! Nou dan tou lamizman bizin gagn enn sega morisien. Lanbians morisien, lanbians morisien. Pou nou bien amize, nou ena nou folklor ki bien popiler. Nou dans sega nasional. Mem pena kavalie, mwa mo leve, mo dans mo tousel. Mo dans mo tousel, mo dans mo tousel. La kouma donn sega, tou dimoun leve, napa asize. Plezir lanbians morisien. Danse, napa kile. Mobilizasion zeneral, bat lame, kriye, viva sega nasional. Danse, napa kile. Mobilizasion zeneral, bat lame, kriye, viva sega nasional. Mwa, mo napa konpran pou kifer lontan sa pa ti koumsa. Sa napa ti koumsa, sa napa ti koumsa. Zis enn ti proporsion popilasion ti dans nou sega. Lezot ti nek kritike. Danse, napa kile. Mobilizasion zeneral, bat lame, kriye, viva sega nasional. Danse, napa kile. Mobilizasion zeneral, bat lame, kriye, viva sega nasional. Mem bann etranze apresie lanbians morisien. Lanbians morisien, lanbians morisien. Kanmem enn ti pei, nou bien fier, nou konn nou valer. Gras a lanbians morisien. Danse, napa kile. Mobilizasion zeneral, bat lame, kriye, viva sega nasional. Danse, napa kile. Mobilizasion zeneral, bat lame. E vwala, bien sir, bat lame, mo espere ki sa finn fer li plezir kanmem. Mo pe anvi fer li ekout, kouma apel li? Ale, nou kontign li, nou kontign li. Separasion, separasion, papa, mama. Se larezon zanfan soufer inosaman. Bon, bon. San lafeksion, papa, mama, nou malere. Mwa ena mo mama, mwa ena mo papa, toulede finn separe, granmama ki gran. Alor, donk, vwala, mo fer enn tipe tro tris pou enn lafin lane. Alor, non, nou sanz, nou al sannla la. Non, sannla, ki zot dir, sannla la? Nou al sannla la. plezir. Alala, sega. Wey, sa fer zot serye la. Alor, mo fer zot kone ki lalinn telefonn ankor ouver, si zot anvi ekout enn sega ou de, zot kapav telefone. E wi, zot telefone. Alor, enn li deklans par limem. Non, nou pa le li deklans par limem. Parski mwa ki le pilot isi. Alor, donk, nou fer enn sali a Bifouli, salut à toi, Abdoul Saïd, Imam Bax, e osi a Ruben Ivan Andy Ismaël, Ozirali. Alor, mo dir zot tou enn bonn ane, bonn fin dane 2026 e bonn ane 2026. Alor, bon, bonn fin dane 2025 e bonn ane 2026. Mo bizin aret get sa ki zafer la. Alor, donk, vwala, seki nou bizin fer, nou kontigne, ki zot dir. Eski zot inn pare? Alor donk, nou ti fer enn, rod enn ti sega banane pou zot, ki zot dir, pa fer, ki zot dir, pa serye. Alor donk, mo pa kone ki sega banane, mo pa kone banane 83, banane, mo pa kone ki mo fer la. Donk, enn ti sega banane pou zot, ki zot dir. Pe inport sa ki vini, nou larg sa mem. Parski se banane, se tou. Ale, on y va. Si l plè a Die pou nou zwenn ankor le 1er zanvie. Si par boner sa zour la nou ankor lor later. E wi, biensir, si zot anvi telefone, le nimero li anba, li pe pase la, se le +44 78 81 76 42 34, e sa nimero la, se enn nimero de WhatsApp, li gratwi. Zot kapav telefone, zot demann enn ou de sega. Alor donk, mo kone Jean-Louise ki'nn demann enn sega, taler nou pou larg so dilo. Pou linstan, mo atann pre pou minwi dan Lerop. Lerla mo larg dilo, koumsa li kapav al begne. Nou a kriy banane. Si pou ena larm, sa se larm de zwa ki a verse. Li bien natirel. Tonbe leve, si nou arive zwenn le 1er, nou a sant banane. Banane. Ba, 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 banane. Papa, mama, granpapa avek granmama, bonn ere zane. Pli bon manze, pli bon bwar pou ena lor latab, malgre lamizer. Laverite, sa zour la, li enn lot kalite, li pli espesial. Li amenn enn ti rekonsiliasion pou sertin ki ti an dezakor. Banane, ba, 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 banane. Banane, ba, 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 banane. Banane, ba, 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 banane. Voilà, bien sûr, bonne année à travers les ondes de Mo Radio. Donc, et voilà, mes chers amis, kouma mo dir zot. Kot ale laba, mo pe rod mo kamarad la. Kot linn pase, si pa dan yard oubien lete. Si kouma dir to la, li retourn par isi mem la. Tel mo fek la, li va bien bizin repase get mwa. Kouma mo lev mo de lizie, mo apersevwar, ala li vir lari Farquhar, la mo kapav zwenn li, mo krwar. Mersi toudmem mo kamarad, touzour kouraz, pa kouma seki fer mal elve, li souvan defwa li pa le montre. La ki nou pou fer la, nou pou adisione, nou pou bwar divin. Me si nou les nou sou seki pou arive, nou pou bien rive. Pa bizin to fer to badinaz la, pou bwar napa peye. Pa bizin to fer to badinaz la, kan bwar bizin peye. Pa bizin to fer to badinaz la, pou bwar napa peye. Napa bizin to fer to badinaz la, kan bwar bizin peye. Mami napa le vire, mami mo le to vire. Mami dir laverite, pou kifer to nepli kapav get mwa? Mwa ki napa merite seki to pa mazine. Sinon to ti pou vire, nou ti ava fer seki nou pli kontan. Manier ki to mazine pou to fer mwa dimal, enn lot ava geri mwa. Manier ki to mazine pou to fer mwa dimal, mwa mo al dan mo lakaz. Tou sa letan la mo kone to pe pini mwa, mo mem ki to kontan. Tou sa letan la mo kone to pe pini mwa, mo mem ki to kontan. Zoli ti fam, pa fer to domine, sa pa fer mo leker kouma sa fer to zoli ker. Zoli ti fam, pa fer to domine, me mo pa sir kapav enn zour pouvwar fer to boner. Et voilà, bien sûr, mo ena enn ti problem teknik de mon kote, mo pou esey regle sa, me kanmem sa, nou ekout la prosenn sanson. Mo espere ki li pou regle par limem. Sa mamzel la ti ena pa tou so zwe zwe. Li ti regarde tou sinpleman. Sa mamzel la ti kapav tous tou kiksoz, me selman napa tou so zwe zwe. Sa mamzel la ti ena pa tou so zwe. zwe, zwe. Li dir regarde tou sinpleman. Sa mamzel la dir kapav tous tou kiksoz, me selman napa tous so zwe, zwe. Zwe, nou ale. Aha. Ti mamzel ki mo frekante. Vremem. Li montre so zouzou, me li dir napa touse. Li dir napa touse, parski sa bizin rezerve. Enn konsey so mama ki zame li napa bliye. Sa mamzel la dir napa tous so zwe, zwe. Li dir regarde tou sinpleman. Sa mamzel la dir napa tous tou kiksoz, me selman napa tous so zwe, zwe. Sa mamzel la dir napa tous so zwe, zwe. Li dir regarde tou sinpleman. Sa mamzel la dir kapav tous tou kiksoz, me selman napa tous so zwe, zwe. Mo pena ledan, mo zansiv ki ti pe grinse. Mo lizie pa bate, pa kone kot Virtual DJ. Mo pena ledan, mo zansiv ki ti pe grinse. Mo lizie pa bate, pa kone kot mo ti ete. Sa mamzel la dir napa tous so zwe, zwe. Li dir regarde tou sinpleman. Sa mamzel la dir kapav tous tou kiksoz, me selman napa tous so zwe, zwe. Sa mamzel la dir napa tous so zwe, zwe. Li dir regarde tou sinpleman. Sa mamzel la dir kapav tous tou kiksoz, me selman napa tous so zwe, zwe. Sa mamzel la dir napa tous so zwe, zwe. Regarde tou sinpleman. E vwala, bien sir, mamzel la dir napa tous so zwe, zwe. E li regarde tou sinpleman so zouzou ki li finn gagne pou lafet de Nwel. Alor donk, e vwala. Seki mo bizin dir, enn sali a tou lemonn ki fek branse atraver lemond, di kote de laradio, e osi di kote de Facebook, e di kote de YouTube, e ansi di kote de Twitch. Alor donk, mo fer zot tou enn sali, mo dir zot bonn ane. E la, nou pou al mintnan, nou al larg dilo, misie Jean-Louise, misie Jean-Louise dir mwa koumsa, larg dilo, parski li bizin al begne. Lane pe vini, li bizin sanze, begne, met prop. Depi ler mo arive, mo tap lame dan pa leve. Sa tonton kouma li arive, depi bat lame dan mi leve. Larg dilo, anou ale. Welcome to le dan sa bal asosie. Mo ti pe boude dan mo kwin, pe espere kan pou zwe raga. Larg dilo, mama. Depi ler mo arive, mo tap lame dan mo pa leve. Koze. Sa tonton kouma li arive, nek li bat lame dan mi leve. Zot ti pe zwe kanmdole dan sa bel bal asosie. Mo ti pe boude dan mo kwin, pe espere kan pou zwe raga. Bann Le dilo. Dilo madam, la dilo madam, la dilo, mwa gagn ladan, mwa basadam. Taler mo ti pe kout kaprisiez, me la mo fini gagn lagam. Sa lamizik, li pe anport mwa, li pe fer danse mo leker. Sa lamizik, li pe anport mwa, li pe fer sante mo lespri. Depi ler mo pe pawaze partou, partou dan diskotek. Ah, dilo mama. Zame mo'nn deza amize, parey dan sa bal kamkole. Tanzantan ti pas enn ti manzay, papay tourne graton moutay. Ziska minwi ti sone, mo ti gagn enn gro bol lasoup so, so, so. Pli lizour ti aprose, prezan ki lanbians ti lor la. Santan sa lime dan so pos, Doriza ti tom danse o baka. Mo ti ba sega, mo ti ba routcha, mo ti kamtole ziska lizour. Dan mo siro, kavalie petrol, madam pa la dilo. La dilo madam, la dilo madam, la dilo, mwa gagn ladan, mwa basadam. Anou ale. Mo ti pe kout kaprisiez, me la mo fini gagn lagam. Sa lamizik, li pe anport mwa, li pe fer sante mo lespri. La dilo madam, la dilo madam, la dilo, mwa gagn ladan, mwa basadam. Koze nou ale, mama. Kaprisiez, me la mo fini gagn lagam. Sa lamizik, li pe anport mwa, li pe fer danse mo leker. Sa lamizik, li pe anport mwa, li pe fer danse mo lespri. La dilo madam, la dilo, la dilo madam. Koze nou ale. La dilo madam, la dilo madam, la dilo, mwa gagn ladan, mwa basadam. Taler mo ti pe kout kaprisiez, me la mo fini gagn lagam. Sa lamizik, li pe anport mwa, li pe fer sante mo lespri. La dilo madam, la dilo madam, la dilo, mwa gagn ladan, mwa basadam. Taler mo ti pe kout kaprisiez, me la mo fini dan lagam. Sa lamizik, li pe anport mwa, li pe fer danse mo leker. Sa lamizik, li pe anport mwa, li pe satouy mwa kote kou. Sa lamizik, li pe tik-tik mwa, li pe fer bouz mo lerin. Sa lamizik, li pe satouy mwa, li pe fer sante mo lekor. La dilo, la dilo, la dilo, la dilo. lontan pou nou te ale. Kole sere, nou te ke kadanse. Si nou te pran tan pou nou te koze. Kole sere, nou te ke kadanse. Si nou te pran tan pou nou explike. Kole sere, kole sere. Kole sere, nou ale. Vire, vire, vire. Si nou te pran tan pou nou te ale. Kole sere, nou te ke kadanse. Si nou te pran tan pou nou te koze. Kole sere, nou te ke kadanse. Si nou te pran tan pou nou explike. Kole sere, kole sere. Si nou te pran tan pou nou te ale. Kole sere. Et voilà, bien sûr, Kole sere. Eh wi, sa bann ti sante la, nou pe zwe zot sinpleman parski se lafet, lafin de lane, e normalman nou pa zwe sa bann ti sante la, nou larg zis ti lamizik morisien. Kouma nou ti larg dilo, sa la nou pou larg vire, devire, mama, anou ale. E mo swete sa lane la, li pou gagn so feyton, li pou gagn so bout dibwa, li pou marye. Pou Angeline Production. Depi to rant dan mo lavi, mo lavi finn sanze. Mo leker ti brize, to tousel fam ki'nn repar mo leker. Depi to rant dan mo lavi, mo lavi finn sanze. Mo leker ti brize, to tousel fam ki'nn repar mo leker. Mo anvi dir twa komie mo kontan twa. Mo anvi ser twa bien for dan mo lebra. Mo anvi dir twa komie mo kontan twa. Mo anvi ser twa bien for dan mo lebra. Et voilà, nou dir enn bonn ane a Priscilla Escartier. Salut à toi, à Priscilla, bienvenue. Et aussi, nou fer enn bonn ane a Dauphin 36. To tousel fam ki'nn restore mo leker. Et aussi, nou dir enn bonn ane a Chelsea. Salut à toi. Et aussi à Cerveau. Bonsoir, Cerveau. Mo dir Bondie mersi. Li met enn trezor a mo kote. Mo anvi dir twa komie mo kontan twa. Mo anvi ser twa bien for dan mo lebra. Mo anvi dir twa komie mo kontan twa. Mo anvi ser twa bien for dan mo lebra. Depi to rant dan mo lavi, mo lavi finn sanze. Mo leker ti brize, to tousel fam ki'nn repar mo leker. Depi to rant dan mo lavi, mo lavi finn sanze. Mo leker ti brize, to tousel fam ki'nn repar mo leker. Mo anvi dir twa komie mo kontan twa. Mo anvi ser twa bien for dan mo lebra. Mo anvi dir twa komie mo kontan twa. Mo anvi ser twa bien for dan mo lebra. Oh, yeah. Oh yes, One Man Band, ladies and gentlemen. Nearly the end of 2025. Eh oui, preske lafin de 2025. Après, très bientôt, nous serons dans 2026, bien sûr. Alors donc, dans une heure de temps, la France pour toute l'Europe dans 2026, e Langleter, li bizin atann ankor 1 er tan. Alor donk, bann Kanadien bizin atann ankor enn tipe pli long pou zot rant dan 2026. Alor donk, vwala, seki nou bizin fer, pez sa ti bouton la. Eh, Misie Jacques, ou bien fek zwe sa la, ki pe ariv ou? Nou zis enn la. Pardonn mwa, mo kone mo'nn kas to leker. Mo rekonet mo tor, mo rekonet soufrans ki mo finn fer twa sibir. Azordi, mo anvi trap to lame, pa Parski mo anvi dir twa ki mo kontan twa de tou mon ker. Hey, hey, hey. Na, na, na. Pardonn mwa, mo kone mo'nn kas to leker. Mo rekonet mo tor, mo rekonet soufrans ki mo finn fer twa sibir. Azordi, mo anvi trap to lame, parski mo anvi dir twa ki mo kontan twa de tou mon ker. Mo aksepte, wi, mo konsians ki par enn aksion mo finn fer twa dimal. To ti touzour la, to mem ki ti mo rekonfor. Se gras a twa ki mo'nn konn vre valer lamour. Si azordi mo pe sant sa, se pou mo montre twa ki mo kontan twa. Pardonn mwa, mo kone mo'nn kas to leker. Mo rekonet mo tor, mo rekonet soufrans ki mo finn fer twa sibir. Azordi, mo anvi trap to lame, parski mo anvi dir twa ki mo kontan twa de tou mon ker. Ki mo kontan twa. Se akoz mwa ki to finn ale. Pardonn mwa, e retourn a mo kote, parski mo bizin twa, mo pa le perdi twa, se to mem mo lavi. Pardonn mwa, mo kone mo'nn kas to leker. Mo rekonet mo tor, mo rekonet soufrans ki mo finn fer twa sibir. Azordi, mo anvi trap to lame, parski mo anvi dir twa ki mo kontan twa de tou mon ker. Pardonn mwa, mo kone mo'nn kas to leker. Mo rekonet mo tor, mo rekonet soufrans ki mo finn fer twa sibir. Azordi, mo anvi trap to lame, parski mo bizin twa, mo pa le perdi twa, se to mem mo lavi. Parski mo bizin twa, mo pa le perdi twa, se to mem mo lavi. Parski mo anvi dir twa ki mo kontan twa de tou mon ker. Build your legacy back home. The Grove Bois de Chandelle is your opportunity to own a home in Mauritius for you and the generations to come. The Grove at Medine Smart City on Mauritius's west coast is located next to a 14-acre park. This exclusive community of 34 luxury duplexes offers three or four-bedroom homes with private gardens and the West Lifestyle membership with access to Casela Parks, Spa and Tamarina Golf and Spa Boutique Hotel. Starting from 19 million rupees, open to Mauritians abroad, non-citizens are eligible for residence permit and tax advantages. Few units left. Contact us by WhatsApp on 5451 3333. Découvrez le spectre complet de la vie mauricienne sur Mau Radio. Politique, économie, culture, à vous le choix. À vous la voix. Et voilà, bien sûr, nou de retour après cette phase de pub. Et bien sûr, nou fer enn koukou et bienvenue à Roberto Dusulanga. E nou dir li osi enn bonne année à toi, Roberto Dusulanga. Et bien sûr, enn salut, enn bonne année à toute ta famille à travers les ondes de moradio.com, de la part de moi-même et bien sûr à toute l'équipe de Mo Radio, swet zot tou ki la, ki prezan, ki est à l'écoute. Mersi, pandan tout lane, zot finn fidel avek lemision, avek la radio, e nou dir zot enn tre bonne année 2026. bien sûr, la ligne téléphone est encore ouverte, mes chers amis. Le numéro, zot konn tre bien, c'est un WhatsApp gratuit, rien à payer. Alors donc, nou termine lane an bote, ki zot dir. Alors donc, c'est le +44 78 80 76 42 34. Dans quelques minutes, bien dire, pour la fin de l'année 2025 sur l'Europe. Et bien sûr, dans une heure après, nou prenons la fin de 2026 sur l'Angleterre. Nou fer enn salut et bienvenue et bonne année à Ginette Ledeska. Salut à toi, Ginette, bonne année à toi. Et aussi à Priscilla Scartier. Salut à toi, Priscilla, et bonne année à toi. Et aussi à Fanny 76 16 du côté de YouTube. À toi aussi, une bonne année à toi. La ligne téléphone est ouverte. Si t'as envie de téléphoner, faire un petit coucou, faire une bonne année à quelqu'un ou quelqu'une ou la famille, c'est à zot de le faire. T'as envie d'écouter un séga ou deux ségas, de téléphoner et demander. Tchombolila, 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 mama tchombolila. Tchombolila, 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 mama tchombolila. Pa kone ki pas dan mo latet, mo al pran enn fam bien pe petet. Finn aret mwa dan so fason pou menn mama ki donn malediksion. Soley leve li bat mwa, mama, soley kouse li bat mwa. Soley leve li bat mwa, tou seki to donn mwa, mwa trape. Tchombolila, tchombolila, tchomboli, tchomboli, na pa kite. Tchombolila, mama, tchombolila, tchomboli, tchomboli, na pa large. Tchombolila, tchombolila, tchomboli, tchomboli, na pa kite. Tchombolila, mama, tchombolila, tchomboli, tchomboli, na pa large. Lot kote montagn sa mare. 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 Laser dibwa galigaya. Ce n'est pas serin ki gazouye. Ce n'est pas serin ki gazouye. Mais non, ce n'est pas serin ki gazouye. Ce n'est pas serin ki gazouye. Ce n'est pas serin ki gazouye, c'est mon âme qui monte dans les airs. Alou da limonad. Glase. Alou da limonad. Frape. Alou da limonad. Alou da limonad, banda bazar. Alou da limonad. Glase. Et voilà, nou fer enn salut et bienvenue à Ruben Ivan Andy. Ruben Ivan Andy, bonne année à toi, mon ami. Ce n'est pas la manière. Koz enn sigaret, lespri dan bor dilo. Séga Bélo. Ce n'est pas la manière. Koz enn sigaret, lespri dan bor lamer, ti mama, dan bor lamer, ti mama, dan larivier, ti mama, dan bor lamer. Et voilà, nou dir enn bienvenue aussi et bonne année à Ricardo Amadis. Salut à toi, Ricardo. Voilà, ena enn dimoun o telefonn, nou al pran li tout de suite. Allô, salut. Allô, c'est de nouveau Marie-Ange. Marie-Ange, ki manier? Bien, bien. Mersi. Dir mwa. Mo pe dir ou. Ou kapav avoy sa sante par Kololo, Kololo Banane? Mais bien sûr, pourquoi pas? Ah, voilà. Taler nou dir, Banane, Kololo, an plas sa, napa laraz. Allez, right. Allez. Merci. Avec plaisir. Bonne année, bonne année. Bonne année. Allez. Et voilà, linn telefone ankor enn fwa, linn demann enn ti Kololo. Taler nou large, taler nou large. Enn tipe de pasians. 4 semenn pase, nou bien travay toulezour. Azordi samdi, nou bien soule. Pa bizin inkiet nou, kouma mirak mo dir. Isi nou bien kontan bor nou larak. 4 semenn pase, nou bien travay toulezour. Azordi samdi, nou bien soule. Pa bizin inkiet nou, kouma mirak mo dir. Isi nou bien kontan bor nou larak. Trape ti kabo dan lame, li dir. Tchombolila, sakenn so kabo. Trape ti kabo dan lame, mo dir. Tchombolila, sakenn so kabo. Kouma mo osi mo retourn dan lakour. Kouma mo retourn dan lakour, mo trouv mo piti bo dife. Ape batine bo dife avek pogne lasann dan lame. Ola e, ola lile, ola e lolo, ola e lele, ola e, ola lile. Ola e, ola lile, ola e lolo, ola e lele, ola e, ola lile. Angela lakaz so mama, li ti donn mwa randevou. Osito mo arive laba, li ti larg lisien ras a mwa. Galoupe ki mo finn galoupe, ziska mo kot deranze. Gramersi dokter Batfil, li ti met mo kot anplas. Ti la e, ola e la la, la e la e la e. Ti la e, ola e la la, la e la e la e. Ti la e, ola e la la, la e la e la e. Ti la e, ola e la la, la e la e la e. Fidelia, Fidelia, depi ki nou finn marye, depi ki Et voilà, bien sûr, nou fer enn salut et bienvenue à Marie-Michel. Hey, Happy New Year to you and of course to Claude Michel. Happy New Year to you, Claude Michel. Et Happy New Year to all la famille Michel. Mo koz ansam twa, parol mo koz ansam twa, tousala finn fann partou. Mo al letan ti mama, les mo tir mo sang dan lerin, mo tir mo sang dan lerin, atann ton twa tou mwa mesan. Lile, ola lile, ola e lolo, ola e, ola lile, ola e, la e, la, la e, la. Lile, ola lile, ola e lolo, ola e, ola lile, ola e, la e, la, la e, la. Samdi mo vini, mo bizin ranpli dan mo pos. Mo ena bien soule, mo ver vizion Celia divan laport. Mo kriye Celia, Celia, Celia napa ti la. Abo, wali la, walaba, Celia ti ape roule an marin. Mo kriye Celia, Celia, ti fam lasasin. To finn antrenn Lorraine avek twa pou amenn lavi bakanal. Mo kriye Celia, Celia, ti fam lasasin. To finn antrenn Lorraine avek twa pou amenn lavi vakabon. Samdi mo vini, mo vizion ranpli dan mo pos. Mo ena bien soule, mo ver vizion Celia divan laport. Mo kriye Celia, Celia, Celia napa ti la. Abo, wali la, walaba, Celia ti ape roule an marin. Et voilà, bien sûr, li'nn telefone, li anvi ki mo zwe sa live version de monsieur, kouma li apel, kouma misie la, misie la apel Kololo. Boukou dimoun zot dir mwa toulezour zot fer banane. Mo napa krwar si laverite zot fer banane. Zot dir mwa koumsa Karina Bitay zot fer banane. Le 1er zanvie tou dimoun kone gran zour banane. Boukou dimoun zot dir mwa toulezour zot fer banane. Mo napa krwar si laverite zot fer banane. Zot dir mwa koumsa Karina Bitay zot fer banane. Le 1er zanvie tou dimoun kone gran zour banane. Banane, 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 tou dimoun dan lazwa. Banane, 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 pie nou traka. Banane, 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 pa sousie kalite. Banane, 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 inn fer pou nou amize. sone, ler bato soufle, ler petar tire. Fode gete kouma dimoun, me nou dan lazwa. Nou priye Bondie pou lane prosenn pou nou gagn ankor. Lane, lane, to get dimoun kouma kontan. Ler minwi sone, ler bato soufle, ler petar tire. Fode gete kouma dimoun, me nou dan lazwa. Nou priye Bondie pou lane prosenn pou nou zwenn ankor. Ti banane pa kwi, nou pe dante banane. Ti banane pa kwi, nou pe dante banane. Ti banane pa kwi, nou pe dante banane. Kan nou finn soule, nou pou amize, me lakoz banane. Banane, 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 tou dimoun dan lazwa. Banane, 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 nou fini tou traka. Banane, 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 pa sote kalite. Banane, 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 fer Et voilà, bien sûr, et encore une fois, voilà, bonsoir. Et rebonsoir, Jean-Louise. Hey, monsieur Jean-Louise, ki manier? Oui, encore, toujours. Ça continue comme il faut. Mais il faut bien continuer comme il faut, si san kwa ou tom dan fos. Voilà. Dir mwa, eski ou ena sa sega Gérard Sophie, Rann mwa mo kok? Sa se Jean Sophie, Jean Sophie, son frère. Jean Sophie. Ou ena sa sega la? Ouais, c'était le vainqueur en 1972, c'était le vainqueur de Star Show à l'île Maurice. Oui, c'est vrai. Rann mwa mo kok, wi, rann mwa mo kok. Oui. Rann mwa mo kok, sinon mo poul li pou malad. Voilà. Oui. Non, me la, mo met anou an mem tan lor radio la, ki vinn arive. Ok. Ou le mo zwe sa pou ou? Ebe wi, si ou kapav. Me bien sir, mo kapav. Ok, alor. Pena problem, nou zwe sa pou ou. En attendant minuit, la. En attendant minuit, li pa lwin kot ou la, dan anviron 20, 21 minit. So we just and watch. You just and watch, you watch and just. Which one? Yeah. Ok, merci beaucoup. Avec plaisir. Ciao, ciao. Ciao, ciao. Et voilà, bien sûr, just and watch, watch and just. On y va tout de suite avec, nou kontign sa ti sante la. Banane, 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 nou fini traka. Banane, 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 tou dimoun dan lazwa. Banane, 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 banane. Banane, nou ale, li dir, ah, nou ale. Kololo, nou ale, mama. Banane, banane finn retourn ankor. Banane, zordi nou pou amize. Banane, banane finn retourn ankor zordi. Banane, nou pou trap nou ver dan nou lame. Banane, banane finn retourn ankor zordi. Banane, zordi nou pou amize. 31 desam, to get marmay kouma kontan. Ler minwi pa kriy nou. Nou pou trap nou fer dan lame. Si banane pa kriy nou, nou pou sant banane ansam. Si banane pa kriy nou, nou dir mersi Bondie, oh. Nou dir mersi Bondie, mersi nou tou banane. Nou tou kriye banane. Nou tou kriye la banane. Nou tou kriye banane, lane finn retourn ankor. Nou tou kriye banane. Nou tou kriye la banane. Nou tou kriye banane, lane finn retourn ankor. Sofe mama. Aha, aha. Si banane pa kriy nou, nou pou trap nou fer dan lame. Si banane pa kriy nou, nou pou sant banane ansam. Donn mwa koudme ansam. Tou nou leve nou lame lao. Leve nou lame lao, nou pou sant banane. Nou tou kriye banane. Nou tou kriye la banane. Nou tou kriye banane, lane finn retourn ankor. Nou tou kriye banane. Nou tou kriye la banane. Nou tou kriye banane, lane finn retourn ankor. Banane, banane finn retourn ankor, zot. Banane, zot dir nou pou amize. Banane, banane finn retourn ankor, zot. Banane, banane finn retourn pou amize. Nou tou kriye banane. Nou tou kriye la banane. Nou tou kriye banane, lane finn retourn ankor. Nou tou kriye banane. Nou tou kriye la banane. Nou tou kriye banane, lane finn retourn ankor. Nou tou kriye banane. Nou tou kriye la banane. Nou tou kriye banane, lane finn retourn ankor. Sofe mama. Et voilà, bien sûr, zot finn ekout les deux versions de cette chanson, Banane pe vini de Kololo à travers les ondes de moradio.com. Et bien sûr, c'était Jean-Louise ki finn telefone. Li finn demann enn ti sante, enn ti sante ki savedir Rann mwa mo kok de Gérard Sophie, le vainqueur de Star Show 1971, je crois. Excuse-moi, pas 72. 72, c'était Joe Di Joe, bien sûr, avec Mo rakont mo lavi, ala ki mo rakont mo zistwar, ça c'était 72. Alors donc, Jean Sophie, c'était 71. Klok la sante pou li fer mwa kone kot li ete. Mwa rod deler, mo pena nanye, mo rod mo lavi dan lanwit. Mo kares so likou, li ferm so lizie, li rant dan mo tant. An arivan lakaz, klok la sante enn zoli romans. Klok la sante, poul la bouze, ton zef la roule. Klok la pa la, poul la dormi, dizef la kase. Klok la sante, poul la bouze, dizef la roule. Klok la pa la, poul la malad, dizef la kase. Tou le 4 er ziska 6 er, klok la sante. Finn ariv 6 er, mo napa tann li dan mo lakour. Mo al fer demars pou mo kone kot linn ale. Mo mont lor bor miray, mo trouv mo kok dan lame madam. Rann mwa mo kok, wi, rann mwa mo kok, wi, rann mwa mo kok. Sinon mo poul li pou malad. Rann mwa mo kok, wi, rann mwa mo kok, wi, rann mwa mo kok. Sinon mo poul li pou malad. Et voilà, enfin, salut et bienvenue à Frances Drave. Salut à toi, Frances. Bonne année 2026 à Frances Drave. mwa pe ale. Mo sot lor madam la, mo pran mo kok, mo al mo lakaz. An arivan lakaz, enn lakoler dan mo kote. Mo ris mo gro kouto, mo avoy mo karay lor gro dife. Letan kok la sante enn zoli romans, mo lanpoule. Kok la sante, poul la boule, poul la boule. Kok la pa la, poul la dormi, dizef la kase. Kok la sante, poul la boule, dizef la boule. Kok la pa la, poul la malad, dizef la kase. Rann mwa mo kok, wi, rann mwa mo kok, wi. Sinon mo poul li pou malad. Rann mwa mo kok, wi, rann mwa mo kok, wi. Rann mwa mo kok, sinon mo poul li pou malad. Wi, madam, wi, madam, sinon mo poul li pou malad. Rann mwa mo kok, wi, madam, rann mwa mo kok, wi, madam, sinon mo poul li pou malad. Rann mwa mo kok, wi, madam, wi, madam, sinon mo poul li pou malad. Et voilà, bien sûr, Rann mwa mo kok, sinon mo poul li pou malad. C'était la chanson. E li finn telefone, Jean-Louise, li ena anvi ekout sa ti sante la. E aport li des souvenirs de sa zenes, mo panse, hein. Bon, petet sa lepok la, li ti pe frekante, li ti pe frekante, pa kone, hein, kikfwa li. Alor, non, sa mo pa kone, hein. Mo panse li bizin vinn dir, li, sipa li ti pe frekante sa lepok la. Me kanmem, sa, nou pou kontigne avek la prochaine chanson, écoutez et appréciez. E nou fer zot kone ki sa misie la. So garson, petet si tou zafer tre bien, si tou pas tre bien, so garson José pou live and direct avek mwa vandredi swar. Vandredi swar, pou ena lemision de Séga Sans Frontières, me selman pa pou ena le Séga à la demande, parski nou pou ena misie José Legris ki pou avek mwa. Alor, donk, le fils de Michel Legris. Epi osi, apre sa, lerla nou pou koumans, anfin, avan nou pou zwe inpe sega, apre lerla nou pou amenn li, nou pou amenn José Legris. Les doigts croisés, tou zafer pas bien, internet mars tre bien e tou. Alor donk, epi, vwala, lerla nou kapav, on dirait, kouma sa apel? Nou kapav kontign lemision vandredi swar, me premie semenn di mwa, premie vandredi de lane 2006, non, la deziem vandredi, mo bizin dir la, la deziem vandredi de lane 2006, ki nou pou rekoumans zot bann ti sega à la demande. Me pou linstan, les mwa al ekout Michel Legris avek Destin. Si mo mama ti konn mo boner. Eh wi, pa bliye, nou pou ena so garson José Legris, l'héritage de Michel Legris, ce sera là vendredi soir sur l'émission de Séga Sans Frontières. Une émission à ne pas rater, mes chers amis. Destin, vinn devan laport, letan soley pe leve. Mo mama, to pa le krwar mwa, ta gagn repros dan to rev. Kase papa. Mo bien malad azordi, mama, mo bien malad azordi. E vwala, enn unknown number, nou al pran li toutswit dan Red Sati Sante la, nou dir, alo, sali, bonn ane, bonn ane, bonn ane. Sali, Mister. Ba, mo pa pe tann twa bien la. Alo? Mintnan. Ah, mo panse to telefonn ti pe gagn fre, to'nn kouver li ek to lame la. To pe tann mwa mintnan? Mintnan, mo ti tann tre bien, mo tann tre bien. Si to koze koumsa la, nou gete si nou ankor tann twa. Ankor, mo bizin atann koumsa, be anvlop to telefonn ek molton parski li tro fre. Bonsoir, Christine. Sinon, ça va ? Ça va très bien. Bonne année à toi, bonne fin d'année 2025. Merci à toi aussi, mes meilleurs vœux. Ah, me pa fer nanye. Merci beaucoup, c'est gentil, c'est gentil. Santé en premier, ensuite les autres. Pardon ? La santé en premier. La santé en premier. Mwa, mo pran lasante, mo pa pran tro boukou lasante, sa kan mo tom dan kanal osi. Ousa lasante, ousa to pe le dir lasante de, me lasante de, pa lasante bor la, hein, to pe koz enn lot lasante la, wi. Lasante. Non, non, non. Je plaisante, je plaisante, je plaisante. Non, non, mo kone, me ena problem. Mais merci beaucoup pour l'émission, c'est gentil. Mais c'est que, comme d'habitude, ki to pou fer ? Me, wi, mo fer sa ki mo al dormi, non ? Ouais, me to met lazwa dan leker, merci beaucoup en tout cas. Zis leker, pa lefwa, pa poumon, non, nanye. Tou, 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 partou. Ah, me pa dir partou, danzere sa. Partou, partou, an fet. Me voilà. Mo swet enn bonn ane a Frances, Rosie, anfin, tou seki lor chat, tou seki pe ekout Radio Maurice. Radio Maurice, excuse-moi, c'est Mo Radio. Pa Radio Maurice, Mo Radio, pardon. Non, me se parey sa, mem zafer, mem sa. Mo Radio. Mem dimoun sa, mem dimoun. Mem, to mem ki pou fer sa, an fet, tem. Exactement. Ale, kontign koze. Mo swet zot tou enn bonn sante, tous mes meilleurs vœux à tout le monde, ki lane koumans bien epi voilà, ki tou pas bien an 2026. Ok, merci, c'est gentil, c'est gentil d'entendre ça. Mo espere zot tou, zot parey, hein, zot tou, mo espere ki taler zot osi, zot pou telefone, zot pou dir twa osi bonn ane, hein. Alor, donk, Merci. Voilà, me kouma nou pe dir, c'est sympa. Alor, donk, eski to ena enn ti sante à me demander ce soir? Mo profit lokazion, wi, pou mo demann twa, parfwa vremem, hein, li gagn 12 lane. Lakel? Divonn. Dionne. Parfwa vremem, wi. Ah, vreman, vreman. Wi, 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 mo panse li gagn 12 lane a Lil Moris, epi osi mo konn enn lot radio. Se sa le problem a Lil Moris, nou gagn tro boukou radio. Sak radio donn enn kate 12 lane. Mo krwar Se sa. Enn lot radio, li gagn soz. Kouma apele? Kouma sa sante la, do? Ti Gazel, Ti Gazel, Ti Gazel. Ah, Ti Gazel, ok. Mo krwar Ti Gazel, li gagn lor Top FM, si mo pa tronpe. Dan lor Top FM. Top FM, Ti Gazel, apre, mo pa kone ki top ankor li gagne, me kanmem sa, mwa, seki mwa, mo pe konpran, Ti Gazel, li gagn lor Top FM, Radio Plus, parfwa vremem. E la, nou res pou kone kisannla finn gagn lor MBC. Alor donk, voilà, non, sa mo pa kone, me kanmem sa, seki mwa, mo kapav dir twa, Radio Plus, premie, se parfwa vremem. E deziem, se, sa mo pa kone ki ete, apre Safaya. Sa se kote oriental. Me Top FM, sorti an premie, se Ti Gazel. Deziem plas, se parfwa vremem. An trwaziem plas, se Ki to le mo fer. Ah, ok. Ok, donk, si ou Mo demann twa enn deziem sante osi. Alor, donk, premie sante, se kwa? Divonn, parfwa vremem. Parfwa vremem, ok. Parfwa vremem. Deziem, se Fiesta Mauricienne, Jean-Claude Gaspard. La fiesta, mama. Fiesta Mauricienne. Mama, to pe fer fiesta net la. Wi. To pe fer li à la mauricienne ou sa to pe fer li à la suisse? Les deux. Parski si to fer li à la fiesta mauricienne, si to fer li à la mauricienne, to bizin ena gato pima. Si to pe fer li à la suisse, to bizin ena fondue. Lakel to ena? Fromaz. Lakel? Plito fromaz. Lakel to ena? Gato pima ou swa fondue? Fondue. Zordi? Non, me fondue chinoise. Zordi, si fondue, sa vedir to fiesta la Suisse zordi, to pa la fiesta mauricienne. Ok? Wi. Ale, super, super, super. Mais merci beaucoup, Mister J, c'est gentil. Avec plaisir, encore une fois, sans oublier Alexandre, une bonne année à zot deux, hein. Merci, c'est gentil. Mo transmet li. Ale, avec plaisir. Merci beaucoup. Ale, bye bye. Bye, merci. Bye. E vwala, bien sir, li'nn telefone, li finn demande, parfwa vremem, e la fiesta mauricienne. Me la, mo ti pe zwe Destin de Michel Legris, ki so garson pou avek mwa vandredi, li fer, kouma nou dir an angle, fingers crossed, kroize ledwa, ki pa gagn okenn problem d'internet, tou zafer pou pas tre bien. Alor, les nou zwe sa, nou ale toutswit. Mo bien sagrin, mo piti, mo bien sagrin azordi. Mo bien sagrin azordi, Roselia li pa pou vini. Sa ti fam la ki kone mama, sa ti fam la ki kone. Sa ti fam la ki kone, dokter Koloko ki ti aranz mwa. E vwala, bien sir, li finn telefone depi Laswis, e li pe manz so fondi, me li pa pe manz gato piman, se pa grav, li pe fer lane kanmem. Alor donk, mo dir li bonn fin dane 2000, parski res nou 4 minit la, taler nou zwe li. Non, 5 minit, nou kapav zwe enn touzour. Nou kapav zwe enn touzour. Alor donk, vwala seki nou bizin fer, nou zwe sa premie sante ki li finn demande la. Parfwa vremem de Dion. E vwala, se parti, c'est à toi, Christine. E enn gro koukou va tou direkteman osi a Alexandre. On y va. Bonne année 2026 à vous deux. Parfwa vremem pe kapav viv soliter, ki res antoure parmi bann viver. Sa, sa. Seki pli tris parfwa se to prop disan ki tret twa pli ba ki later. Sikse, laglwar ek pouvwar, larzan, lontan inn fini tous zot leker. Zot nepli kone kisannla ki apel fami e kisannla zot lennmi. Sa, sa. Parfwa mo poz momem lakestion, eski se enn malediksion? Pou ki rezon kan to donn to leker, se tomem ki pli soufer? Pardonn mwa si zot pou ofanse, me respe vinn dan de kote. Aster la non, napa tro mwa move, me mo leker fini ferme. La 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 la. Parfwa vremem to kapav gagn pa krwar lor enn bann ki to ti ena lespwar. Parfwa vremem fode vwar pou to krwar kan to vwar pou gagn twa an nwar. Samem bann enn zour kan to pou lor kanape, zot larm krokodil pou koule. Si dan sa ler la mo ti kapav leve, mo ti pou fer galoupe. Kan mo ti la, personn pa finn remarke ki mo leker ti pe desire. Zot ipokrizi, mem mama pa pou fini, zot zis donn mwa lanvi vomi. Si mo parol li prete to soulie, pran li, met li dan to lipie. Maintenant, c'est l'heure, mesdames et messieurs, de vous dire adieu. La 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 la. Asize bwar manze lor mem latab, me pa tou ki kontan to boner. Ena sitan ti pe anvi trouv twa ater, ena latas twa kot treter. Ena parfwa akoz de trwa pies later, li pre pou tir disan so frer. Zot nepli kone kisannla ki apel fami e kisannla zot lennmi. Parfwa mo poz momem lakestion, eski se enn malediksion? Pou ki rezon kan to donn to leker, se tomem ki pli soufer? Pardonn mwa si zot pou ofanse, me respe vinn dan de kote. Aster la non, napa tro mwa move, me mo leker fini ferme. E si mo parol li prete to soulie, met li dan to lipie. E si mo parol li prete to soulie, met li dan to lipie. E si mo parol li prete to soulie, met li dan to lipie. E si mo parol li prete to soulie, met li dan to lipie. Dylan, ou a dir dan fim. Build your legacy back home. The Grove Bois de Chandelle is your opportunity to own a home in Mauritius for you and the generations to come. The Grove at Medine Smart City on Mauritius' west coast is located next to a 14-acre park. This exclusive community of 34 luxury duplexes offers three or four-bedroom homes with private gardens and the West Lifestyle membership with access to Casela Park, Spa Park, and Tamarina Golf and Spa Boutique Hotel. Starting from 19 million rupees, open to Mauritians abroad, non-citizens are eligible for residence permit and tax advantages. Few units left. Contact us by WhatsApp on 5451 3333. Mo Radio, sur mauradio.com, mauradio.com. Et voilà, bien sûr, mauradio.com, du côté de l'Europe, mo dir zot tou enn bonn ane. Et voilà, nou dir bonn ane a tout l'Europe, tous les gens du côté de l'Europe, bonn ane a zot. Et voilà, 2026, de quelques secondes de plus, on y va. Et bon, bien sûr, toute l'équipe de Mo Radio. Dir tou zot bann fidel oditer e oditris du côté de l'Europe, enn gro mersi pou zot sipor pandan tout lane 2025. E nou espere ki nou kontign gagn zot sipor dan lane 2026 e nou pou kontign aport zot lazwa, leboner e biensir, nou pou partaz lamour avek zot. Alor donk, bonn ane, bonn ane, e mo swet zot tou bonn ane, tous les auditeurs et les auditrices qui se sont du côté de l'Europe. Bonn ane, bonn ane, nou bwar enn ti lasante. Bonn ane, bonn ane. Bonn ane, mo pe swet zot bonn ane. Bonn ane, pep Rodrig. Bonn ane, mo pe swet zot bonn ane. Bonn ane, anou amize. Moman tou bonn ane, lasware li bien aroze. Ansam tou lafami, nou fete ziska gramatin. Pa bizin invite, nou selebre nouvel ane. Seki oule vini, se enn zour kot nou tou fami. Lanbians aswar, nou pou sante, divin ek rom res sirkile, roti koki, sa nou ti gagn jak. Ti ena griyad, dipin salad, dipin konpot ek limonad. Pwason vinday, fer nou regale. Bonn ane, mo pe swet zot bonn ane. Bonn ane, pep Rodrig. Bonn ane, mo pe swet zot bonn ane. Bonn ane, anou amize. Bonn ane mama, bonn ane papa, bonn ane mo frer Rodrig. Bonn ane kouzin, bonn ane kouzinn, bonn ane mo ser Rodrig. Moman tou bonn ane, lasware li bien aroze. Ansam tou lafami, nou fete ziska gramatin. Ti ena nou lamizik ki nou apel lamizik dezil. Sa se nou tradision, se nou kiltir pou lavi. Le 3 zanvie, bouyon pwason. Le 8 zanvie, nou lerwa bwar. Nou bonn ane zame fini vit. Ti ena griyad, dipin salad, dipin konpot ek limonad. Pwason vinday, fer nou regale. Bonn ane, mo pe swet zot bonn ane. Bonn ane, pep Rodrig. Bonn ane, mo pe swet zot bonn ane. Bonn ane, anou amize. Bonn ane, mo pe swet zot bonn ane. Bonn ane, pep Rodrig. Bonn ane, mo pe swet zot bonn ane. Bonn ane, anou amize. Anou ale, anou ale, anou ale. Lanbians aswar, nou pou sante, divin ek rom res sirkile, roti koki, sa nou ti gagn jak. Ti ena griyad, dipin salad, dipin konpot ek limonad, pwason vinday, fer nou regale. Bonn ane, mo pe swet zot bonn ane. Bonn ane, bonn ane, mo pe swet zot bonn ane. Bonn ane, anou amize. Bonn ane, mo pe swet zot bonn ane. Bonn ane, pep Rodrig. Bonn ane, mo pe swet zot bonn ane. Bonn ane, anou amize. Bonn ane. Et voilà, bien sûr, nou dir bonn ane à tous les auditeurs et les auditrices du côté de l'Europe. Nou dir bonn ane osi, bonn ane à Elisa Marie. Salut Elisa Marie, bonne année à toi, bisous à toi et toute ta famille. Mo swete ki lane 2026 pou ena lasante, lazwa e le boner. E ankor ki petet Maëva bizin enn ti ser ou enn ti frer. Donc, voilà. Alors, donc, on ne sait jamais, hein. Alors, donc, Alor donk, vwala, nou retourn avek les chansons de Christine du côté de la Suisse. E li pe manz so fondue, bien sir, pe bwar so divin. Mo kone divin rouz, mo kone, non, roze plito. Mo pli sir li pe bwar roze. Alor donk, parski li kontan so bann zafer roz, li. Alor donk, vwala, gato koko roz, tou li kontan. Alor donk, vwala, seki nou bizin fer, nou pey sa a la Fiesta Mauricienne. Linn dedie sa a tou lezoditer e lezoditris, linn dir a tou lezoditer e lezoditris, inkli mwa, enn bonn ane avek la Fiesta Mauricienne. Olile, olae, olile, olae, lolo. Olile, olae, olile, olae, lolo. Bato Ravane, bate sa sega la, mo kamarad, nou tou amize. Anou ale. Me wi, anou amize, les nou defoul inpe nou lekor. Sakouye, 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 ouma Ravane, nou pik sa sega la. Anou ale. Bliye tou move moman ki nou finn pase dan lasemenn. Olile, olae, olile, olae, lolo. Olile, olae, olile, olae, lolo. Olile, olae, olile, olae, lolo. Olile, olae, se la fiesta mauricienne. Get le timi vinn alor, si vinn zot dan lazwa, zot kontan sega. Sirtou si zot kouma mwa, montre touris nou ena nou folklor. Marie-Claire, li, li pa onte, andan ladan, gete kouma li trase. Tou dimoun ape amize, se sa la fiesta mauricienne. Olile, olae, olile, olae, lolo. Olile, olae, olile, olae, lolo. Olile, olae, olile, olae, lolo. Olile, olae, se la fiesta mauricienne. Pile mama, kouze. Donn li mo piti koze. Ala li la, kouze mama, koze. Koz zot. Mo kamarad ti avoy apel mwa, mo dan seraz, napa le ale. Me wi, pa ti le ale, mo pa ti kapav kit sa lanbians la. Mo ti ape pike sa sega la, mo kamarad, dan tou pozision. Dife ki ti alime, tank napa tengn, mo pa arete. Olile, olae, olile, olae, lolo. Olile, olae, olile, olae, lolo. Olile, olae, olile, olae, lolo. Olile, olae, se la fiesta mauricienne. Olile, olae, olile, olae, lolo. Olile, olae, olile, olae, lolo. Olile, olae, olile, olae, lolo. Olile, olae, se la fiesta mauricienne. Olile, olae, olile, olae, lolo. Olile, olae, olile, olae, lolo. Olile, olae, olile, olae, lolo. Olile, olae, se la fiesta mauricienne. Olile, olae, olile, olae, lolo. Olile, olae, olile, olae, lolo. Olile, olae. Et voilà, bien sûr, nous voilà du côté de France, nou pou al fer, non, du côté de Bourgogne, une Bourgognaise. Oui, elle s'appelle Joanne Curin, nou dir ali enn bonn ane à elle et bien sûr à son mari et tous ses enfants. Tous ses enfants, mo pa kone konbien ena, de, trwa, kat, non, mo pa kone. Me kanmem sa, mo dir enn bonn ane à toute ta famille, Joanne. Alors donc, mo espere ki lane 2025 inn bien termine pou twa. Oh, voilà, here we go, here we go. This is my daughter. Hello, you live and Happy New Year, Dad. You, Happy New Year. You live and direct on the radio, love. Oh, I'm in Morocco, so it's New Year's here. Well, hang on a minute because you're so far. It's cracking up. Carry on. We're in Morocco, so Pardon? It's already New Year's here. Who is that? It's only 2026 now here. I know it's 2020, 23, 20, yeah, it's a Happy New Year there in, yeah, wherever you are in Europe. Morocco. Yeah. Oh, yeah, in Morocco it's 2020. Yeah, right, okay, cool. So I'm sending you my love. Thank you very much. Very kind of you, my daughter. Where's my Good. And, where's and I'll see you when I get back. Yeah, okay. Yeah, to see Bulbul. Yay! Where's Elsie? She's sleeping. No, Elsie, quick, grab that radio, quick. There you go. This is a family call. Here we go. Hello, Elsie. How are you? You live and direct on the radio. Yeah. Happy New Year! Happy New Year to you, my darling. Okay, go and have fun. Bye. Love you. Bye. Bye bye, bye. Here we go. Lafami, ankor lafami an fors. Alor, mo pa ti pou pran li live and direct, me mo dir, pena swa. Les mo pran li, se pa grav. Anyway, what we gonna do now? We gonna play this. Seki nou bizin fer, nou bizin zwe sa. Kan nou zwe sa, nou pez sa, savedir zot bizin dibout sa, apre la zot dans sa. Nou konpran sa, sa la la? Sa, sa la la. Non, me se pa sa ki olile ankor, te pe. Eh, Jean-Claude, pa fer koumsa, hein. Nou fini bat sa olile la. Non, nou ti pe zwe la, me ki'nn ariv li? Ala li la, mo'nn bliye met li laba. Il faut met sa laba, Mister J. Pa fer koumsa. Ale, zot pare? Mo met sa, mo pez sa, zot lev sa, zot dans sa. Happy New Year to you, Jocelyn Carter. Bonne année à toi. Kase nou ale. Tou le bann ane koumsa mem. Sa bann ane, be sa bann ane la. Be sa bann ane, be sa bann ane la. Be sa bann ane, be sa bann ane la. Be sa bann ane, be sa bann ane la. Sa mamzel, sa madam la. Abe sa mamzel, sa madam la. Abe sa mamzel, sa madam la. Abe sa mamzel, sa madam la. Ayo, nous allons boire ça. Ah, nous allons boire. Ayo, nous allons boire la santé. Ayo, nous allons boire ça. Ah, nous allons boire. Ayo, nous allons boire la santé. Ayo, nous allons boire ça. Ah, nous allons boire. Ayo, nous allons boire la santé. Ayo, nous allons boire ça. Ah, nous allons boire. Ayo, nous allons boire la santé. Abe mwa, mo pa kone ki mo Richard li gagne. Toulezour li plore, so boulou inn ale. Abe mwa, mo pa kone ki mo Richard li gagne. Toulezour li plore, so boulou inn ale. Abe mwa, mo pa kone ki mo Richard li gagne. Toulezour li plore, so boulou inn ale. Abe mwa, mo pa kone ki mo Richard li gagne. Toulezour li plore, so boulou inn ale. Abe na pa plore de mo piti, na pa plore de mo piti. Ler mo vini, mo amenn zalo koray pou twa. Abe na pa plore de mo piti, na pa plore de mo piti. Ler mo vini, mo amenn zalo koray pou twa. Abe na pa plore de mo piti, na pa plore de mo piti. Ler mo vini, mo amenn zalo koray pou twa. Abe na pa plore de mo piti, na pa plore de mo piti. Ler mo vini, mo amenn zalo koray pou twa. Bat mo touy, mo fer mo mizer yo. Si mo ena mama, mo mama pa pou kontan. Bat mo touy, mo fer mo mizer yo. Si mo ena mama, mo mama pa pou kontan. Bat mo touy, mo fer mo mizer yo. Si mo ena mama, mo mama pa pou kontan. Bat mo touy, mo fer mo mizer yo. Si mo ena mama, mo mama pa pou kontan. Tchobo mwa de lame, mo mari marye, tchobo mwa de lame. Tchobo mwa de lame, fer atansion, kas mo lerin. Tchobo mwa de lame, mo mari marye, tchobo mwa de lame. Tchobo mwa de lame, fer atansion, kas mo lerin. Tchobo mwa de lame, mo mari marye, tchobo mwa de lame. Tchobo mwa de lame, fer atansion, kas mo lerin. Tchobo mwa de lame, mo mari marye, tchobo mwa de E vwala, nou fer enn ti koukou de lil de La Réunion à Michael Clancy. Salut à toi, Michael. Bonne année à toi. E vwala, bien sir, di kouma nou pe koz La Réunion, nou pez sa ti bouton la, nou ale enn ti fler fane pou zot. Me souvien, mo nene adore le ti bouke ki ou la donn amwa. Na lontan ke li le fane, si vi souvien, koumsa le lwin. Me souvien, mo nene adore le ti bouke ki ou la donn amwa. Na lontan ke li le fane, si vi souvien, koumsa le lwin. Ti fleur fane, ti fleur eme, dir mwa touzour kote lamour. Kote nou ale? Fane, fane, fane. Dir mwa touzour kote lamour. Kote nou ale? Dans la forêt, il faisait bon, il faisait frais. Dans zerb, lavé la rosée, dans les bois, zoizo i sante. Li marse dans la forêt, il faisait bon, il faisait frais. Dans zerb, lavé la rosée, dans les bois, zoizo i sante. Ti fleur fane, ti fleur eme, dir mwa touzour kote lamour. Ti fleur fane, ti fleur eme, dir mwa touzour kote lamour. Depi sa, le tan la pase, i res pli ke de souvenir. Kan mi pans, mo ker le brize, tou isi, koumsa i dwa fini. Depi sa, le tan la pase, i res pli ke de souvenir. Kan mi pans, mo ker le brize, tou isi, koumsa i dwa fini. Ti fleur fane, ti fleur eme, dir mwa touzour kote lamour. Ti fleur fane, ti fleur eme, dir mwa touzour kote lamour. Ti fleur fane, ti fleur. Eh oui, bien sûr, à Sonia du côté de la Suisse. Salut à toi, Sonia. Et bonne année 2026 à toi, Sonia. Courage, santé, la force, l'amour et tout, hein. Donc, voilà, bonne année 2026. Dir mwa touzour kote lamour. Anou ale. Kote lamour. Kote lamour. E vwala, anou gagn enn dimoun toutswit. La, anou al pran li, nou dir ali. Alo, sali, bonzour, bonswar, bon apremidi, ki manier? Pankor mini kot mwa. Non, mo pa kone, mo dir ou bonzour, bonswar, bon apremidi, mo pa kone ki pei ou ete. Bon apremidi, wi, wi. Aster la, ou bizin dir mwa ki pei ou ete. Si dan enn pei ki... Dan ki pei ou le mo ete? Mwa, mo le dan pei Lil Moris. Ki pei? Lil Moris, dan to pei. Lil Moris, me bien sa kanmem, kanmem, mo pa laba. Me lespri touzour laba. Ok. Si to lespri laba, savedir to enn fou, alor. Ah, me bizin fou mem sa pou viv, hein. Ale, koze, misie Jérémy Gangster, koze. Enn ti koukou a Sonia pou mwa, silvouple. Wi, enn ti koukou a Sonia pou twa, silteple. Sonia pe ekout twa, to'nn dir li, li kapav dir twa, fer so koukou la. Vwala. Wi, sorry, mo pe, enn kout mo isi, enn kout mo kot Charlotte, enn kout mo vini. Normal, to pe ramas par avion, kouma nou dir dan Lil Moris, se lane, non, se lane, to ramas par avion partou, partou. Ah, se sa. Hein, vwala. Bon, ki mo pou dir ou? Non, dir mwa sa ki to bizin dir. Ou kone, enn sega ena tou le bann lane. Mo pa, ou kone, depi lontan mo pa pe ekoute parski mo ti perdi koneksion. Ok. Enn sega par Georges Marson. Seki pena so mama, hein? Ak so mama de lame, seki pena mama li. Me sa pa enn sega lane sa. Me bon, ou kone, be sa, enn, mwa, mo dir pou mwa, depi 2007, mo ti gagn sa labitid la. Ok, ok, ok. Ou konpran? Aster avek enn lot sega, par Vanessa Matthew. Mersi, mama. Mersi. Mersi, mama, mersi. Wi. Mersi, to pe dir la, non? Mersi, wi, mersi, wi. Wi, mersi, vwala. E sa osi, li ki sort bann pou zafer mama, ou konpran, parski mwa touzour mo dir ou, nou, koum mama, touzour mama bien inportan dan nou lavi. Mo pa pe dir ou papa pa inportan, me mama osi bien, bien inportan, ou konpran. Non, me se bien, se bien si to mama, vwala, se normal, hein. Mama, se kelke soz, anfin, pou nou, pou dekrir mama, nou pa pou kapav dekrir mama, parski enn mama, se enn dimoun spesial. Tro, tro, tro spesial. Vwala. Wi, parey kouma mo dir, tou bann mama lemond. Ah, se bann nouvo mama, bann mama fek pou vinn mama osi lane prosenn. Sa, non? Bann ki pou vinn mama premie fwa pou lane prosenn, non? Ben wi, non, me bien sir, bien sir, bien sir, bien sir, bien sir. Touzour donn di kouraz. Ben wi, donn zot kouraz, vwala. Vwala. Donk, vwala, nou zwe sa, seki ena so mama avek Mersi de Vanessa Matthews. Na pa de problem, pa de problem. Ok, misie, mersi bien. Avek plezir. E taler, vwala, li fini ale. Ok. Non, li ankor la mem. Wi, si mo pa les twa pou telefone taler, si to pa telefone, me pa mem sa, mo dir enn bonn ane 2026. Mem to telefone taler, se pa grav. Ok, alor, misie. Ale, bye bye. Ale, bye. Bye. Et voilà, bien sûr, nou remar sa avek misie Roger Clancy. On y va. Enn ti zennom li fer konesans enn fi pou li frekante. Deswit mama fer rant dan lakaz pou sa nana pa sape. Enn zour zot toulede pe kas koz, ala letan la li sonbre. Letan latet la koumans vire, ti boug la met so linet. Tifi la dir, pa met linet, mo frer, to fer mwa gagn per. Pa met linet, koko, to retourn mo leker. Ki to pe gagne, mo frer, ki to napa tou kler. Pa met linet, mo dir, to fer mwa gagn per. Pa met linet, mo frer, to fer mwa gagn per. Pa met linet, koko, to retourn mo leker. Ki to pe gagne, mo frer, ki to napa tou kler. Pa met linet, mo dir, to fer mwa gagn per. Ah non, li pa kontan mwa, li kontan Zozo. Zozo, li pa kontan mwa, li kontan Zozo. Li dir, li ena enn zoli latet avek so labarb moustaki. Non, zame li pou kontan mwa, li kontan Zozo. Zozo, li pa kontan mwa, li kontan Zozo. Zozo, li pa kontan mwa, li kontan Zozo. Li dir, li ena enn zoli latet avek so labarb moustaki. Non, zame li pou kontan mwa, li kontan Zozo. De ti madam marye pe koze, pe rakont zot lavantir. Zot toulede bien kontan, pa ne zot dir lavi la tro dir. Ala de fidou lot la pe desann, later atann mwa lor baz. Mari dan lakaz, li tande li sorti pou li dir ras so laraz. Kilot pe desann, mo pou desir li. Mwa ki mari la, mo pou met ar li. Kilot pe desann, mo pou desir li. Mwa ki mari la, mo pou met ar li. Amba, ti bien kontan pou zwe. Amba, amba, toulede nou ti amize. Amba, amba, misie gard li pe rode. Amba, amba, de voler pe triangle. Amba, amba, nou ti bien kontan pou zwe. Amba, amba, toulede nou ti amize. Amba, amba, misie gard li pe rode. Amba, amba, de voler pe triangle. Amba. Mo pe atansion, mama vini. Ya trouv sa ladan. Ya trouv sa ladan. Ya trouv sa ladan. Mo pe atansion, mama vini. Ya trouv sa ladan. Ya trouv sa ladan. Ya trouv sa ladan. Roule ton polo. Roule misie polo. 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 Ki to pe kriye, ki to pe plore, mo fini defons to file. Enn boulet kanon mo'nn avoye, li plis ki enn dinamit sa. Ki to pe kriye, ki to pe plore, mo fini defons to file. Enn boulet kanon mo'nn avoye, li plis ki enn dinamit sa. Roule ton polo, roule misie polo, roule ton polo, roule misie polo, roule ton polo, roule misie polo, roule ton polo, roule misie polo. Anou ale, mama lo, e anou ale, papa lo. Anou ale, mama lo, nou mont nou menaz dan mayo. Anou ale, mama lo, e anou ale, papa lo. Anou ale, mama lo, nou mont nou menaz dan mayo. Olo la le, le la e, lo, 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 le, le la o. Olo la le, le la e, lo, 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 la le, le la o. Olo la le, le la e, lo, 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 le, le la o. Olo la le, le la e, lo, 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 la le, le la o. Anou ale, mama lo, be anou ale, papa lo. Anou ale, mama lo, nou mont nou menaz dan mayo. Anou ale, mama lo, be anou ale, papa lo. Anou ale, mama lo, nou mont nou menaz dan mayo. Olo la le, le la e, lo, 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 le, le la o. Olo la le, le la e, lo, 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 la le, le la o. Olo la le, le la e, lo, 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 le, le la o. Olo la le, le la e, lo, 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 la le, le la o. Anou ale, mama lo, be anou ale, papa lo. Anou ale, mama lo, nou mont nou menaz dan mayo. Anou ale, mama lo, be anou ale, papa lo. Anou ale, mama lo, nou mont nou menaz dan mayo. Et voilà, bien sûr. C'était Roger Clancy, Pot-Pourri. Donc voilà, nou bizin dir un salut à toute la famille Kounsami du côté de Nuneaton. Et voilà, linn telefone, Misie Michel, linn telefone, linn anvi ekout seki ena a so mama. Alors donc, seki ena, saki, pardon, pardon, excuse-moi. La chanson, c'est Seki pena mama, Seki pena mama, de Georges Marchand, bien sûr. Nous allons écouter ça ensemble avec Misie Tilamok Kounsami. On y va. Kouma mo ti kontan mo mama, kouma li osi li ti kontan mwa. Kot li ale mo dan so rob, mo ti tas ar li kouma mikrob. Letan mo ti ekout twa mo mama, to ti dir mwa, mwa enn bon garson. Me zordi zour to nepli la, so rezilta mwa enn vagabon. Selwi ki ena so mama, trap so mama de de lame. Selwi ki napena mama, li bes so latet, li plore. Selwi ki ena so mama, trap so mama de de lame. Selwi ki napena mama, li bes so latet, li plore. Azordi zour mo napa travay, tout lazourne mwa pe vey miray. Mo ena mo lekor pou nouri, 46 sou enn liv douri. Ayo mo mama, mo ti a bien kontan pou mo vinn ar twa dan laplenn parey. Mo finn gagn enn ti milatres, sa ki li kone nek bag diaman. Selwi ki ena so mama, trap so mama de de lame. Selwi ki napena mama, li bes so latet, li plore. Selwi ki ena so mama, trap so mama de de lame. Selwi ki napena mama, li bes so latet, li plore. Ki lavi mwa mene dan sa pei la. Azordi manze dime napena. Mo lapes poson lor tiyo, demi zourne, demi liv makro. Aster la mo pe degout mo lavi. Zame mo ti a krwar mo pou fini la. Kan mo trouv larzan mo abriti, ki malediksion ki ena lor mwa. Selwi ki ena so mama, trap so mama de de lame. Selwi ki napena mama, li bes so latet, li plore. Selwi ki ena so mama, trap so mama de de lame. Selwi ki napena mama, li bes so latet, li plore. Oh la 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 la, eh, le, le. Oh la la la, eh, le, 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 le. Oh la la la, eh, le, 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 le. Oh la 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 la, eh, le, le. Et voilà, c'était bien sûr Georges Manson avec Seki Pena Mama. Alor donk, enn santer finn, li telefone, li finn demande, e sete misie Michel Tilamok. Alor donk, sa ki nou bizin fer, se la deziem sante ki li finn demande, ki nou vien de Vanessa Matthews. Mersi. Et voilà, nou fer enn sali, bienvenue à Jean-Luc Arekion. Salut à toi Jean-Luc, et bienvenue à toi. Et mo swet twa enn bonn ane 2026. Kase nou ale. Et voilà, bien sûr, nou dir enn bonne année à Ti Blanc Chérif et aussi à Mala. Bienvenue à zot à travers les ondes. On y va. Et voilà, mo bizin dir enn bienvenue à Roseline Marie Scott. Salut à toi, Roseline. Welcome and Happy New Year to you. Now, happy 2026 to you. Eh oui, dans 5 minutes. Ah, ce sera 2026 sur l'Angleterre. Boukou pei mo finn vizite, boukou kiltir mo finn dekouvrir, boukou nasion mo finn koutwaye, boukou zil ki mo finn reste. Bote lemond li inkonparab, sakenn so valer, so rises, me selman mo ti zil natal, li pou res mo nam, mo lavi. Li dan mwa, li dan mwa, li dan mwa, mo ti zil, li dan mwa, li dan mwa, mo zil later, Lil Moris, li dan mwa, li dan mwa, li dan mwa, mo ti zil, li dan mwa, li dan mwa. Nou lazourne toulezour, soley leve, nou tou an sourir. Vwazin, vwazinn donn nou bonzour, lasazes, bonte li dan nou. Nou relizion, ena korite, tou ras, tou kouler metise, lape ek trankilite. Samem valer mo ti zil, li dan mwa, li dan mwa, li dan mwa. Mo ti zil, li dan mwa, li dan mwa. Mo zil valer, Lil Moris, li dan mwa, li dan mwa, li dan mwa. Mo ti zil, li dan mwa, li dan mwa. Nou laplas, nou montagn, nou lamer, nou lakey touzour an sourir. Samem atir boukou touris pou vinn vizit nou pei. Respe pou sakenn so kiltir, nou krwayans dan nou Bondie, tou ras ek tou relizion. Samem valer mo ti zil, li dan mwa, li dan mwa, li dan mwa. Mo ti zil, li dan mwa, li dan mwa. Mo zil later, Lil Moris, li dan mwa, li dan mwa, li dan mwa. Mo ti zil, li dan mwa, li dan mwa. Boukou pei mo finn vizite, boukou kiltir mo finn dekouvrir, boukou nasion mo finn koutwaye, boukou zil ki mo finn reste. Bote lemond li inkonparab, sakenn so valer, so rises, selman mo ti zil natal, li pou res mo nam, mo lavi. Li dan mwa, li dan mwa, li dan mwa. Mo ti zil, li dan mwa, li dan mwa. Mo zil later, Lil Moris, li dan mwa, li dan mwa, li dan mwa. Mo ti zil, li dan mwa, li dan mwa. Li dan mwa, li dan mwa, li dan mwa. Mo ti zil, li dan mwa, li dan mwa. Mo zil later, Lil Moris, li dan mwa, li dan mwa, li dan mwa. Mo ti zil, li dan mwa, li dan mwa. Mo zil later, Lil Moris, li dan mwa, li dan mwa, li dan mwa. Mo ti zil, li dan mwa, li dan mwa. Mo zil later, Lil Moris, li dan mwa, li dan mwa, li dan mwa. Mo ti zil, li dan mwa, li dan mwa. Mo zil later, Lil Moris. Build your legacy back home. The Grove Bois de Chandelle is your opportunity to own a home in Mauritius for you and the generations to come. The Grove at Medine Smart City on Mauritius's west coast is located next to a 14-acre park. This exclusive community of 34 luxury duplexes offers three or four bedroom homes with private gardens and the West Lifestyle membership with access to Casela Parks, Spark and Tamarina Golf and Spa Boutique Hotel. Starting from 19 million rupees, open to Mauritians abroad. Non-citizens are eligible for residence permit and tax advantages. Few units left. Contact us by WhatsApp on 5451 33 33. Découvrez le spectre complet de la vie mauricienne sur Mo Radio. Politique, économie, culture, à vous le choix. À vous la voix. Let's say Happy New Year to everybody in the UK. Happy New Year. Hey, come on, man, UK, get up and stand up and dance. Hey, Happy New Year to everyone in the UK. Eh wi, bonn ane a tou bann dimoun ki dan Langleter. Bonn ane a zot. Et voilà, bien sûr, bonne année en Angleterre. Un salut à Marie-Stella Samoudi, salut à toi et bienvenue à travers le monde. Bonne année, nou ale. Zot inn pare pou bonn ane, zot pa'nn pare? Mwa, mo'nn pare pou bonn ane. Alor, donk, vwala. Nou kontigne. Bonn ane, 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 bonn ane. enn sali a Gérard Sarah, bonne année à toi aussi. Sa dernie zour la, li bien res spesial. Boukou kiksoz finn pase, nou pe ariv lot lane. Laspe monte, tou pe sanze, lavi kontigne. Rekonsiliasion, sa moman la, li bien inportan. Laenn nou met de kote e nou fer li ar sinserite. Mo vwazin ki lot kote, sa fer enn an ki nou pa trouve. Zordi li finn retourne, ti ba bizou parsi parla, tou ansam nou kriye, bonn ane, bonn ane, bonn ane, zordi zour spesial, nou dir boner, prosperite. Tou ansam nou kriye, bonn ane, bonn ane, lazwa dan leker, nou lev nou ver, ansam nou swet bonn ane. Bonn ane, bonn ane, bonn ane, zordi zour spesial, nou dir boner, prosperite. Tou ansam nou kriye, bonn ane, bonn ane, lazwa dan leker, nou lev nou ver, ansam nou swet bonn ane. Nou frer renyone, malgas ek seselwa, nou konsolid lamitie ki nou ena. Mayot, Komor, li osi li dan nou bato. Agalega, Rodrig, Chagos, nou swet bonn ane. Letan pase, li napa pou retourne. Tou bann seki malad, wi, nou ena enn panse spesial. Seki travay aswar, nou dir kouraz, lanwit pas vit. Sourir lor vizaz, ti ba bizou parsi parla, tou ansam nou kriye, bonn ane, bonn ane, bonn ane, zordi zour spesial, nou dir boner, prosperite. Tou ansam nou kriye, bonn ane, bonn ane, lazwa dan leker, nou lev nou ver, ansam nou swet bonn ane. Bonn ane, bonn ane, bonn ane, zordi zour spesial, nou dir boner, prosperite. Ansam nou kriye, bonn ane, bonn ane, lazwa dan leker, nou lev nou ver, ansam nou swet bonn ane. 365 zour finn arive so tour. Sa dernie zour la, li bien res spesial. Boukou kiksoz finn pase, nou pe ariv lot lane. Laspe monte, tou pe sanze, lavi kontigne. Rekonsiliasion, sa moman la, li bien inportan. Laenn nou met de kote e nou fer li ar sinserite. Mo vwazin ki lot kote, sa fer enn an ki nou pa trouve. Zordi li finn retourne, ti ba bizou parsi parla, tou ansam nou kriye, bonn ane, bonn ane, bonn ane, zordi zour spesial, nou dir boner, prosperite. Tou ansam nou kriye, bonn ane, bonn ane, lazwa dan leker, nou lev nou ver, ansam nou swet bonn ane. Bonn ane, bonn ane, bonn ane, zordi zour spesial, nou dir boner, prosperite. Tou ansam nou kriye, bonn ane, bonn ane, lazwa dan leker, nou lev nou ver, ansam nou swet bonn ane. Bonn ane, bonn ane, bonn ane, zordi zour spesial, nou dir boner, prosperite. Bonn ane, bonn ane, lazwa dan leker, nou lev nou ver, ansam nou swet bonn ane. Si mo finn kit twa, mo'nn ale, napa kwa res leker kontan. A sak fwa mo pans twa, ti zil, sa fer mwa anvi retourne. Me parfwa mo asize reflesi, fasilite mo ti ena, sirtou kan problem prezante. Larm koule, mo pans twa, ti zil. Si mo finn kit twa, mo'nn ale, napa kwa res leker kontan. A sak fwa mo pans twa, ti zil, sa fer mwa anvi retourne. Me parfwa mo asize reflesi, fasilite mo ti ena, sirtou kan problem prezante. Larm koule, mo pans twa, ti zil. Tou letan mo pou res etranze. Seki pa pou mwa, li pa pou mwa. Difisil pou mwa integre isi. Seki pou mwa, mo ti zil laba. Tou letan mo pou res etranze. lezil laba. Nostalzi, souvan mo resanti. Nostalzi pou mo ti zil laba. Nostalzi, souvan mo resanti. Nostalzi pou mo ti zil laba. Nostalzi, souvan mo resanti. Nostalzi pou mo ti zil laba. Mwa ki finn oblize ale, malgre regre dan mo leker, me napa pou sa ti zil. Mo lespri pa tase ar twa. Distans pena linportans, mo lespri ar twa mo ti zil. Sa li lor mo konsians, lor to mem mo finn pran nesans. Mwa ki finn oblize ale, malgre regre dan mo leker, me napa pou sa ti zil. Mo leker pa tase ar twa. Distans pena linportans, mo lespri ar twa mo ti zil. Sa li lor mo konsians, lor to mem mo finn pran nesans. Touletan mo pou res etranze. Seki pa pou mwa, li pa pou mwa. Difisil pou mwa integre isi. Seki pou mwa, mo ti zil laba. Touletan mo pou res etranze. Seki pa pou mwa, li pa pou mwa. Difisil pou mwa integre isi. Seki pou mwa, mo ti zil laba. Nostalzi, souvan mo resanti. Nostalzi pou mo ti zil laba. Nostalzi, souvan mo resanti. Nostalzi pou mo ti zil laba. Nostalzi, souvan mo resanti. Nostalzi pou mo ti zil laba. Nostalzi, souvan mo resanti. Nostalzi pou mo ti zil laba. Nou kopin kopinn, trinkon ansam pou reveyon, konsider nou bonn zan, mem pena zanbon. Sa zame manke, boufon li kan li dan so soulezon, anlev semiz ar pantalon, exhibision. Mem an dan garaz, mem nou an bwat napa laraz, pourvi enn baz, mem an plin ler lor laplaz. La nou pou amize, pli nou tourn paz, nou trouv zimaz. Ti lamp, ti lamp, sega dan ninport ki paz. Nou kopin kopinn, trinkon ansam pou reveyon, konsider nou bonn zan, mem pena zanbon. Sa zame manke, boufon li kan li dan so soulezon, anlev semiz ar pantalon, exhibision. Mem an dan garaz, mem nou an bwat napa laraz, pourvi enn baz, mem an plin ler lor laplaz. La nou pou amize, pli nou tourn paz, nou trouv zimaz. Ti lamp, ti lamp, sega dan ninport ki paz. Losean Indien, an efervesans, moman propis, lokazion pou bann komersan. Virtual DJ. Laki magazin, pran nou letan. Larzan manke, konpran aste seki pli atiran. Kantite fason nou eseye pou amenn boner dan tou leker pou nouvel an. Enn ti lizaz normal pou fer de kado. Big, big bizou oto destinasion. Dan lamizman, drese nou organize. Dan ki lanbians pou swet mo zoli ker. Mo amelior kan mo reveyon bizin meyer. Sali otomatik, nou pou amize. Sante, danse, zwe, zwe, mem rigol, rigole. Pli zoli moman kan ariv minwi. Nou pou anbrase, partaz ansam nou santiman. Nou swet boner ki exis dan nou leker. Fleri touletan an abondans. Bliye mizer ki exis pou enn ti moman. Mazinn zis kado laprovidans. Nou kopin, kopinn, trink ansam nou reveyon. Konsider nou bann zan, mem ena zanbon. Sa zame manke, boufon li kan li dan so foulezon. Anler semiz an pantalon, exhibision. Mem dan garaz, mem nou anbrat, napa laraz. Nou vi enn baz, nou premie lor laplaz. La nou pou amize, li nou tourn paz, nou trouv zimaz. Ti lanp, ti lanp, sega dan ninport ki paz. Nou kopin, kopinn, trink ansam pou reveyon. Konsider nou bann zan, mem pena zanbon. Sa zame manke, boufon li kan li dan so foulezon. Anler semiz an pantalon, exhibision. Mem dan garaz, mem nou anbrat, napa laraz. Nou vi enn baz, nou premie lor laplaz. La nou pou amize, li nou tourn paz, nou trouv zimaz. Ti lanp, ti lanp, sega dan ninport ki paz. Bonn ane, bonn ane. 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 Aha. Bonn ane, bonn ane. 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 Et voilà, bien sûr, nou dir a Dauphin, Dauphin 36, bonne année à toi, Dauphin 36. Et aussi, nou fer enn bonne année et bienvenue à Josie Lachman. Salut à toi, Josie Lachman. Bonne année à toi. freser, pous freser, pous freser. Pous freser, pous freser, pous freser. Pous freser, pous freser, pous freser. Aha! Et voilà, bien sûr, la ligne téléphone est déjà fermée. Et oui, bien sûr, zot nepli kapav telefone. Et bien sûr, mo dir zot ankor enn fwa enn bonn ane 2026. E mo remersie bien bann dimoun ki'nn telefone parski mo dan zot leker, zot finn telefone. Zot finn swet mwa bonn ane. E zot finn dir mwa mersi d'être là pou zot tou le semenn pandan tout lane 2025. Zot finn telefone pou sa. Mersi, se zanti. Anou ale. Et voilà, nou fer enn salut et bienvenue du côté de YouTube à Sanjay Penchar 488. Bienvenue à toi. Lamem mo kouloute, la mo kouloute. Kouloute ziska dibwa, bann de bizin kot lakaz kamay. Me kifer to zalouz kan to kone li fer mal? Kifer to zalouz kan to kone mo pe ale? Kifer to zalouz kan to kone li fer mal? Vremem mo finn deside, pa bizin ki to plore. Kifer to zalouz kan to kone li fer mal? Kifer to zalouz kan to kone mo pe ale? Me kifer to zalouz kan to kone li fer mal? Vremem mo finn deside, pa bizin ki to plore. Sa se pa mo lafot si zot dir mwa avek enn lot. Seki dan ou leker, madam, sa oumem ki kone. Lamanier ou ti fer pou fer krwar ou amourez. Gete ki pe arive, aster oumem ki pe soufer. Abe kifer to zalouz kan to kone li fer mal? Me kifer to zalouz kan to kone mo pe ale? Me kifer to zalouz kan to kone li fer mal? Vremem mo finn deside, pa bizin ki to plore. Kifer to zalouz kan to kone li fer mal? Abe kifer to zalouz kan to kone mo pe ale? Kifer to zalouz kan to kone li fer mal? Vremem mo finn deside, pa bizin ki to plore. Wi. Ale, nou apiye ladan, nou ale. Enn sel, ale, nou ale. Bonne année 2026, mes chers amis. Happy New Year 2026 from moradio.com and myself, Mr. J. Mo revini pou fer zot sante sega, ni sa sega tchoula. Avek lazwa dan leker, mi fer dibout devan nou kadanse. Sa mo ni sa, sa wi li koumsa. Tchoula, tchoula dan mo sega. Pou ki ena pitie de mo kamwad. Pa dir mwa ou de mo fami, me pa dir mwa ou, dir mwa twa. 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 Dir mwa twa, eh. Marinisa, ti twa e mwa. Ti twa e mwa. Ti twa e mwa. Ti twa. Ta, eh. Marinisa, ti twa e mwa. Ti twa e mwa. E vwala, nou dir enn bonn ane a Mr. DJ Bridge from TikTok, TikTok. Ale, mes chers amis. Tapote, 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 tapote. Ti twa e mwa, ti twa e mwa, ti twa e mwa. Anou ale, anou ale. Marinisa, ti twa e mwa, ti twa e mwa, ti twa e mwa, ti twa e mwa. Mo zenn madam Maniel, mo dimann permision pou mwa amenn so tifi pou al dan disko. Madam pa ezite, toutswit li ansante, toutswit li dir Sinet, abiye pou nou ale. Mwa mo'nn bien kontan, kan mo tann sa repons, toutswit mo pran taxi pou Sinet pa fatige. Tande, tande, tande. Letan mo ariv laba, Sinet pa le kontan. lizie. Wi. Ki traka mo'nn al rode. Ki traka mo'nn al rode. Kan mo'nn al rod enn ti konpagn, mo'nn al gagn enn lanmerdman. Wi. Parfwa oubien kan ou tousel, ler mo'nn al rod enn ti zami. Mo pe depanse, mo pe depanse pou nanye ditou. Met dife ladan, met dife ladan, met dife la, nou met dife la, nou met dife ladan, met dife ladan, met dife ladan, met dife la, nou met dife la, nou met dife ladan, met dife ladan, met dife ladan, met dife la, nou met dife la, nou met dife ladan, met dife ladan, met dife ladan, met dife la, nou met dife la, nou met dife ladan. Kitila, kitila, kitila la. Ali kitila, kitila, kitila la. Ali kitila, kitila, kitila la. Ali kitila, kitila, kitila la. Ritmik, beat dan mo zorey, sa fer mwa kadanse, kadanse. Atansion la, pe bate, pe sone, sone, sone lo zil. Lamizik tipik, li mistik, kreol so bann mister. Mizik tipik, li mistik, lamizik sega lerwa. Met dife ladan, met dife ladan, met dife la, nou met dife la, nou met dife ladan, met dife ladan, met dife ladan, met dife la, nou met dife la, nou met dife ladan. Kitila, kitila, kitila la. Kitila, kitila, kitila la. Kitila, kitila, kitila la. Kitila, kitila, kitila la. Sante, danse, lerwa sega, lerwa reggae, lerwa raga, lerwa tchoula. Mizik kiltir tipik, mizik nou posede. Mo sourir, mo sourir, mo sourir, sa fer bel sourir sa. Sante, danse, nou amize, nou bann ritmik tropikal. Zordi nou pou dans ladans motosiklet. Ladans motosiklet, li fasil pou nou danse la. Lame devan lor gidon, lame devan lor gidon, lame devan lor gidon. Nou pou konte. Enn, de, trwa. Enn, de, trwa, kat. Mo pe dir pa ki le sa, mama donn li la, baba pa ki le sa. Mo pe dir pa ki le sa, mama donn li, baba pa ki le sa. Mo pe dir pa ki le sa, mama donn li la, baba pa ki le sa. Mo pe dir pa ki le say very happy new year to Melissa, Melissa Sue, Epicure. Why? Hi. Epicure, Epicure, Epicure. All right. Hold on, Epicure. Don't go away. Stay there. Li dan mwa, dan sega, li dan mwa. Sa mo mama, mo papa ki finn fer mwa mouri dan sega. Sa mo mama, mo papa ki finn fer mwa mouri dan sega. Anou ale. Sa mo mama, mo papa ki finn fer mwa mouri dan sega. Anou ale. Sa mo mama, mo papa ki finn fer mwa mouri dan sega. 1 an, 2 an, 3 an, ziska zordi mo finn grandi. Toultan lamizik dan mo lespri, dan mo panse. Letan sega bate, mo gagn vibrasion, gagn klak dan zorey. Mo finn grandi ar lamizik spiritiel, parski mwa enn bebe sega, mwa enn bebe sega, mwa enn bebe sega, bebe sega, mwa enn bebe sega, bebe sega, mwa enn bebe sega, bebe sega. Anou ale. Et bien sûr, nou dir enn bonn ane a tou lemonn ki sont là présents à travers le TikTok et aussi à travers le Facebook. Mo Radio Facebook, MGD Facebook, et bien sûr aussi sur le Twitch, sur le YouTube et à la radio. Epicure, a happy new year to you. Don't go away, stay there. Alala. Koze nou ale, aha. Traka la pou anvole, kan sa soravann la pou komande. Tou dimoun pou bizin danse ansam, nou fer lev sa laflam. Hey, hey, leve ti boute, balanse ti fam, ale bouz to lekor. Bouz lekor. Balans so sarit, sa nou leritaz, ale fer enn zefor. Mo kontan get twa, fason to bouz, sa to frisonn mo lekor. Divan deryer, avoye ti fam, koumsa mem ki bizin bouz sa. A ti kote, lerin la sakouye, madam, oh. Ti kote, ti kote. A ti kote, ala nou amize. Ti kote, ti kote. A ti kote, zafer la pe Empress, happy new year to you, Empress. A ti kote, nou tou nou defoule. Ti kote, ti kote. Lagitar ki me fer le And down the bottom, se Sarah. Happy New Year to you, Sarah. Pa de kont kat sega deklanse. Nou vini pou nou defoule, vibrasion la fer saler la plis monte. Saler sega mont for dan lekor. Kan ou dans sa, ou pou dimann ankor. Ale zigile, balanse ti fam, bouz nou met dan lagam. A ti kote, lerin la sakouye, madam, oh. Ti kote, ti kote. A ti kote, ala nou amize. Ti kote, ti kote. A ti kote, zafer la pe sofe, madam, oh. Ti kote, ti kote. A ti kote, nou tou nou defoule. A ti kote, lerin la sakouye, madam, oh. Ti kote, ti kote. A ti kote, ala nou amize. Ti kote, ti kote. A ti kote, zafer la pe sofe, madam, oh. Ti kote, ti kote. A ti kote, ladies and gentlemen, happy new year. Ti kote, ti kote. A ti kote, lerin la sakouye, madam, oh. Ti kote, ti kote. A ti kote, ala nou amize. Ti kote, ti kote. A ti kote, zafer la pe sofe, madam, oh. Ti kote, ti kote. A ti kote, nou tou nou defoule. Ti kote, ti kote. A ti kote, lerin koze, madam, oh, a ti kote. E vwala, bien sir, a ti kote, nou ale sur le www.moradio.com. Mo la avek zot le samdi swar, normalman le mardi swar, me le merkredi swar. Azordi, mo la, akoz lane inn fini rantre, enn nouvo lane, nou deza enn nouvo lane, preske 1 er 45 minit deza dan set nouvel ane. Alor donk, vwala, mo ti pe rod enn sante pou enn dimoun, me selman ki'nn arive, zafer la inn dekale, savedir si inn dekale, mo bizin al rod li enn lot plas a la fin di zour, parski sa ki mwa, mo pe kapav dir, parski enn zafer ki nou dir koumsa. Alor donk, pe inport kot sa zot ete dan lemond, chers amis, nou pou bat sa pou sa mamzel la. Ala li la, nou dir li bonn ane avek set sanson, e mo espere ki sa pou fer li plezir a ekoute. Alor, si sa pa fer li plezir a ekoute, savedir nou dir li koumsa, dodo baba, dodo Alexis, dodo baba. Non, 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 mo pa pou dir sa. Non, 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 mo pena drwa dir sa e mo pa pou dir li non pli. Alor donk, vwala, sur le www.moradio.com, zot konn tre bien ki mo pou la avek zot vandredi swar, a partir de ki ler? A partir de 19 heures sur Londres, 20 heures sur l'Europe et 22 heures sur l'île Maurice. Nou pou ena kom invite Misie José Legris, le fils à Monsieur Michel Legris, leritaz, wi, enn leritaz pou la, à la personne de José Legris, mes chers amis. Alor donk, swa la, swa prezan. Alor donk, mo pe dedie sa prosenn sanson la, enn sante banane ki mo pou dedie a Empress e osi a Epicure, si li la, li ankor la, mo espere. Alor donk, c'est à vous. Mo dir zot bonn ane avek set sanson. E vwala, bien sir, bonn ane. Mo swete ki sa finn fer zot dir bonn ane 2026. E aster la nou eklat baraz. E nou pa pou eklat partou, non. Parski nou, mo pena le signature de enn Jérémy quelque chose la. Me selman nou koumans lane, nou finn koumans lane 2026 an bote, e nou espere ki nou pou terminn li an bote. Parski la dife la pe leve, nou rekoumans sa ki zot dir nou ale. Peze bouton, Mister J, on y va. Happy New Year! Mo kontan sega, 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 sa mo lavi. Anou ale. Si na pena sa dan nou festin, pena lamizman, mo dir. Dan maryaz kan nou amize, dir mwa ki nou pou danse sega. Kan piknik pe termine, dir mwa ki nou pou kriye sega. Mo kontan sega, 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 sa mo lavi. Anou ale. Si na pena sa dan nou festin, pena lamizman, mo dir. Dan maryaz kan nou amize, dir mwa ki nou pou danse sega. Kan piknik pe termine, dir mwa ki nou pou kriye E vwala, bien sir, nou dir enn bonn ane a Tony e Nathalie Smulders. Happy New Year to both of you. Bonn ane a vous deux. Bouz, bouze, mama, bouz, bouze. Enn sel, ki fer nou pa enn sel, ki fer bizin soufer, me ki nou solider. Enn sel, ki fer nou pa enn sel, ki fer bizin soufer. Bann zanfan, kouma pran nesans, franse napa kone, nou zam fini pare. Pran tir lavi dimoun, enpe pli tar pran sink pou dir. Get zanfan, isi pe plore, laba pe tonbe, kriyote. Boukou kestion a me poze, kifer zot pa viv kouma lezot? Enn sel, kifer nou pa enn sel, kifer bizin soufer, me ki nou solider. Enn sel, kifer nou pa enn sel, kifer bizin soufer. Lor later, personn pa parfe, nou mem ki an premie, nou viv an divizion. Nou pe fer tou lekontrer, so rezilta nou ki soufer. Anou diboute, dimande, ase zenosid, ase kriyote. Bizin sanz mantalite, anou viv enpe an larmoni. Enn sel, kifer nou pa enn sel, kifer bizin soufer, me ki nou solider. Enn sel, kifer nou pa enn sel, kifer bizin soufer, me ki nou solider. Enn sel, kifer nou pa enn sel, kifer bizin soufer, me ki nou solider. Enn sel, kifer nou pa enn sel, kifer bizin soufer. Biensir, mo ti a kontan vinn enn kwizinie. La mo pou al aprann kot enn madam. Sa madam la, so kreol li bien konn aprann kari. Anou ale, anou ale. Samdi mo pran mo tan. Mo ti a ti mazan pou mwa al aste zepis. Dapre mo lalis, mo finn gagn zis 10. Zepis pa pou ase pou mwa pran mo reset. Madam la dir mwa, mo misie, pa ki sa ou kas latet avek sa. Get dan mo tant anfan dan lapar pou gagn zepis. Mo ti dekros tant madam, mo ena avoy mo lame dan so fon. Mwa pe rod pou gagn zepis, ala mwa gagn zariko. Madam la dir mwa, mo misie, pa ki sa ou kas latet avek sa. Get dan mo tant anfan dan lapar pou gagn zepis. Mo ti dekros tant madam, mo ena avoy mo lame dan so fon. Mwa pe rod pou gagn zepis, ena osi zariko. La so zariko. Mo pou met tranpe apre mo lav so tempo. Ena delo dife, tempo la sofe. Mwa ki pe panse so to, ki mari la finn kao. Trouv enn solision. Ley al ti bazar pou mwa al aste zepis. Dapre mo lalis, mo gagn enn anplis. Mo finn gagn enn drol zepis, madam sa long e bien lis. Madam la dir mwa, mo misie, pa ki sa ou kas latet avek sa. Get dan mo tant anfan dan lapar pou gagn zepis. Mo ti dekros tant madam, mo ena avoy mo lame dan so fon. Mwa pe rod pou gagn zepis, ala mwa gagn zariko. Li plas mwa prosenn randevou, li dir kan mo vini pa bliye amenn ar ou zepis, mem enn sel gro piman. Li dir mwa sa bon sa, misie, kan gro piman dan lari sa li klo. Manier li pou prepar sa, mo koumans lapeti. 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 Laissez-nous chanter le peu d'amour qu'il nous reste. C'est à vous de décider. Laissez-nous chanter. Laissez-nous chanter. Il m'entraîne au bout de la nuit, les démons de minuit m'entraînent jusqu'à l'insomnie, les fantômes de l'ennui, ils m'entraînent. Ils ont quitté leur terre. Virtual DJ. Traverser les rizières jusqu'au grand fleuve salé, un peu plus près des étoiles, au jardin de lumière et d'argent. À peine un peu plus libre qu'avant. Dans nos corps à corps, on a joué sur les mêmes accords, cœur à cœur, quelque chose. Depuis 2 mois, j'en reviens pas. Je me demande si je ne rêve pas. Tout ça est bien trop beau pour moi. Imaginez une poupée, la plus belle fille du pays et la plus amoureuse aussi. C'est pour cela, c'est lui-même, et plus que ça, c'est lui-même, et c'est pour moi, c'est lui-même, qu'elle est tout ça, c'est lui-même, c'est lui-même, c'est lui-même, c'est lui-même, c'est lui-même. Moi je nage en pleine folie, cette folie-là c'est la vie, puisque je l'aime à la folie, et qu'elle est belle comme la vie. C'est lui-même. Ma petite, tu verras, tu sais, c'est lui-même. Bientôt tu en auras plus qu'à, c'est lui-même. Tous tes sous, elle va les dépenser, c'est lui-même. Moi je nage en pleine folie, cette folie-là c'est la vie, puisque je l'aime à la folie, et qu'elle est belle comme la vie. C'est lui-même. C'est lui-même. C'est lui-même. C'est lui-même. C'est lui-même. On passe la journée à s'embrasser. C'est lui-même. L'amour, elle n'en a jamais assez. C'est lui-même. Après, on s'endort tout enlacé. C'est lui-même. C'est lui-même. On passe la journée à s'embrasser. C'est lui-même. L'amour, elle n'en a jamais assez. C'est lui-même. Après, on s'endort tout enlacé. C'est lui-même. Oui. Dans le pays, je suis maudit. De moi, ils sont tous jaloux et de nous voir, ça les rend fous. Depuis toujours, ils meurent d'amour pour la belle Célimène. Mais en bateau, elle les emmène. C'est pour cela, Célimène, et plus que ça, Célimène, et c'est pour moi, Célimène, qu'elle est tout ça, Célimène, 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 Célimène. Et voilà, bien sûr, se limem, lane 2026, se limem sa. Pena lot, nou pena swa, nou bizin res avek li ziska le 31 desam. Bonjour, bonjour, je viens vous inviter. Laissez tout tomber, on va embarquer pour un pays qui va vous enchanter, vous embellir. Laissez tout tomber. C'est une île perdue au milieu de l'océan, un jardin merveilleux, un spectacle permanent. C'est comme dans l'air, comme dans l'air, comme dans l'air, comme dans l'air, comme dans l'air. bon pou lemoral. Ale, nou, eskiz, ale, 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 nou fer sa, nou fer. Eski zot pare? Drese lagorz, on y va. Non, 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 tchombo, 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 parski la, mo bizin dir sa. My hand is high. Well, same here, same here, mate. There's something wrong somewhere. Anyway, sa ki nou bizin fer, nou pey sa. Mo ti invite dan enn fet lao ti deroule pou selebre lamour, lazwa, liberte. Nou ti vini dan enn sel lespri bien zoli pou viv lavi, santi leker dan paradi. Sa nou lasans, dimoun ladan ti an kadans, se enn vre lanbians ki fer nou kadans, nou larans. Sote, pile, amize, dir me pa regrete, lev nou lame, kriye, sante, nou danse. Lalinn ti fer lalimier, ti enn bon dife bor lamer. Lamour pa ti pou degete, lerey ape bouze, pe amize, touzour vini, vini pou danse. Wati wala laba, wati wala laba, wati wala laba, laba tou dimoun ti dan ta. Wati wala laba, wati wala laba, wati wala laba, laba tou dimoun ti dan ta. Wati wala laba, wati wala laba, wati wala laba, laba tou dimoun ti dan ta. Wati wala laba, wati wala laba, wati wala laba, laba tou dimoun ti dan ta. Kase lizie mama dan ta. Ala li la mama, roule, roule, roule. Ala li la mama, fini, fini. Aha. Bouze, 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 bouze. Wati wala mama. De larete, fer kone ki zot existe, ki landime, lafime, lazwa va monte. Sa nou rasinn ayo, ki zordi pena drwa dan lari, sa fer mwa malin, sa parol ti dir mo tanti. Vini, vini pou amize, na pena kouler kalite. Vane, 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 roule, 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 pile, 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 pile. Wati wala laba, wati wala laba, wati wala laba, laba tou dimoun ti dan ta. Wati wala laba, wati wala laba, wati wala laba, laba tou dimoun ti dan ta. Wati wala laba, wati wala laba, wati wala laba, laba tou dimoun ti dan ta. Wati wala laba, wati wala laba, wati wala laba, laba tou dimoun ti dan ta. Ala li la mama, bouze li la mama, ala li la mama, bouze. Aha. Wati wala laba. Koze nou ale, mama. Aha. pe leve, enn boul dife ki monte. Amenn nou saler, aport nou boner ar lalimier. Twa ki pe ral boulo lao dan karo, donn twa simin, twa res dormi, rat to lavi bien zoli. Ena enn sel soley ki pe leve. Pa get nou kouler oubien nou grander, ekler nou later. Twa marsan dipin, marsan dile, koz zot kriye, fode bien ki soley la leve. Lil Moris ansoleye, lazourne rame komanse. Dan lagete nou leve dimatin, Bondie, mersi to volonte. Touris ki pe vwayaze, samem ki to pe rode. Fer twa kriye, apre sa, pri twa bel sabote. Soley la lor nou later. Mo dimann twa pran pitie der bann malere. Soley la lor nou later. Mo dimann twa pran pitie, tir mwa dan dife. Soley la lor nou later. Mo dimann twa pran pitie der bann malere. Soley la lor nou later. Mo dimann twa pran pitie, tir mwa dan dife. Lil Moris ansoleye, lazourne rame komanse. Dan lagete nou leve dimatin, Bondie, mersi to volonte. Touris ki pe vwayaze, samem ki to pe rode. Fer twa kriye, apre sa, pri twa bel sabote. Zanfan ki trouv lor nou later, kan get lao li trouv so lalimier. Priye, priye avek tou to sourir. Dir nou dan maler, nou dan lalimier. Lil Moris ansoleye, lazourne rame komanse. Dan lagete nou leve, nou danse, Bondie, mersi to volonte. Touris ki pe vwayaze, samem ki to pe rode. Fer twa kriye, apre sa, pri twa bel sabote. Oh la la, la la la. Allez, bizin pran lesouf, bizin pran lesouf. Allez, on y va tout de suite à la prochaine chanson. Un, deux, trois, c'est parti. Aha. Feeling hot, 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 hot. Eh oui, bien sûr, depuis l'année 2026, 1 er tan e 27 minit deza sur lonn. Li pe koumans vinn vie lane la deza. Et voilà, bien sûr, la kot zot ete dan lemond, dan lenor, dan lesid, dan les, dan lwes dimond. Mo dir zot bonn ane 2026. Si zot fek zwenn nou an plis, kase lerin, nou danse, nou ale. Si tu me donnes des noix de coco, moi je te donne des ananas. Chaud chocolat. Chaud, chaud, chaud chocolat. Rikiki, les petits kiwis. Rikiki, les petits kiwis. Les baobabs et les baobabs. Les baobabs et les baobabs. Chaud cacao. Chaud chocolat. Chaud, chaud, cacao, chaud, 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 cacao, chaud, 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 cacao, chaud, chaud, chaud. Sorry, sorry, sorry. Au bord de la plage, il y a des coquillages et des caïmans, des serpents rampants, du soir au matin, dans tous les recoins. Les grands boas, les pandas, les babouins, les pingouins chantent tous ce refrain. Chaud chocolat. Chaud chocolat. Si tu me donnes des noix de coco, moi je te donne mes ananas. Chaud cacao. Chaud, chaud, chaud chocolat. Rikiki, les petits kiwis. Rikiki, les petits kiwis. Les baobabs et les baobabs. Les baobabs et les baobabs. Chaud cacao. Chaud chocolat. Chaud, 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 cacao, chaud, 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 cacao, chaud, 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 cacao, chaud, chaud, chaud. Si tu vas là-bas, un jour tu verras des crabes tambours et des poissons-chats, des orang-outans, des singes poètes, des kangourous, des hiboux et même des loups-garous pour chanter comme nous. Chaud chocolat. Chaud chocolat. Si tu me donnes des noix de coco, moi je te donne des ananas. Chaud cacao. Chaud, chaud, chaud chocolat. Rikiki, les petits kiwis. Rikiki, les petits kiwis. Les baobabs et les baobabs. Les baobabs et les baobabs. Chaud cacao. Chaud chocolat. Merci alors to Mister Alime Dife. Bonne année à toi, Ali Bhai. Bonne année, bonne année, bonne année. Chaud, chaud. Mo swet to finn pas enn tre bon moman pou lafin de lane 2025 e to'nn rant dan lane 2026 an bote. Merci à toi, DJ Ali. Et voilà, bien sûr. À la machine à danser, on y va tout de suite sur le www.moradio.com. La machine à danser, la machine à danser, la machine à rouler, la machine à zouker, zouker, la machine à danser, la machine à danser, la machine à rouler, la machine à zouker, zouker. On l'a trouvée dans une boîte à swinguer. Elle fait claquer les mains. A Happy New Year to you, Mister Stéphane Rousti. Happy New Year from Mister J of London. To you in Melbourne, Happy New Year. Lamasinn a danse, lamasinn a danse, lamasinn a roule, lamasinn a souke, souke, lamasinn a danse, lamasinn a danse, lamasinn a roule, lamasinn a souke, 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 danse, danse, roule, souke, souke, oh, oh, Et voilà, bien sûr. On y va tout de suite avec le Zoukou ce soir. E nou pa lontan termine, mes chers amis. Nou pa pou res la tro lontan. Eh bien, il est 1h37 sur l'onde. On va terminer exactement à 2 heures du mat. Donn li mama. tronpe, pe tronpe, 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 ziska gramatin nou tronpe, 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 ziska gramatin nou tronpe. DJ Max. DJ Max. You sweet bird. Nice weather, baby, just for having a wonderful time. Hello, my lovely darling. What about coming with you, sweet bird? Nice weather, baby, just for having a wonderful time. Hello, my lovely darling. What about coming with you, sweet bird? Nice weather, baby, just for having a wonderful time. Yeah, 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 yeah. Yo, yo, yo. Yeah, yeah, yeah. Yo, yo, yo. I look, she look, I talk, she talk. I look, she look, I talk, she talk. She slept, I fell, I sing and she dance. Dance, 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 baby, shake your body. Dance, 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 baby, I love you. Dance, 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 baby, shake your body. Dance, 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 baby, I love you. Yeah, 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 yeah. Yo, yo, yo. Yeah, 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 yeah. Yo, yo, yo. Touch, she touch, I chook, she chook, I touch, she touch, I chook, she chook, I hold, she hold, she slept, I fell, I sing and she dance. Dance, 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 baby, shake your body. Dance, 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 baby, I love you. Dance, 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 baby, shake your body. Dance, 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 baby, I love you. Yeah, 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 yeah. Yo, yo, yo. Yeah, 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 yeah. Yo, yo, yo. I touch, she touch, I chook, she chook. I touch, she touch, I chook, she chook. I hold, she hold, she slept, I fell, I sing and she dance. Dance, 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 baby, shake your body. Dance, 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 baby, I love you. Dance, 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 baby, shake your body. Dance, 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 baby, I love you. Yeah, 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 yeah. Yo, yo, yo. Yeah, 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 yeah. Yo, yo, yo. try to ask again. Then he told me, Niresh. What? Niresh? A boy. I clap, he fell, I fly and he cried. Bye, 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 Niresh, bye, bye, bye. Bye, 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 Niresh, don't cry. Bye, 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 Niresh, bye, bye. Bye, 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 Niresh, don't cry. Yeah, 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 yeah. Yo, yo, yo. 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 Et voilà, bien sûr, quelle chanson, quelle histoire, hein, mes chers amis. Mo trouve ki nou ekout li tre bien, c'est une très belle chanson, hein, zistwar la mari serye tou. Alors donc, voilà, nou kontigne mintnan, nou pou fer enn koukou à Sonia, à Sonia du côté de la Suisse, de la part de Nathalie, c'est à toi. Mesdames et messieurs, veuillez attacher vos ceintures. Finn donn mwa lespwar, lespwar, la, la, la. DJ Angel live in the mix. serye, mari serye, lanbians mari serye, sega mari serye, sistem mari serye, mari serye, mari serye. Mwa, mo kontan tous, tous sali. Kan laflam leve, nou pou tous sali. Anou met lagam pou nou tous sali. Lafime monte, pa kapav tini. Pa pou fatige kan nou klanpe ase. Pa kapav bare, sega la pe zwe. Bann la bate, lanbians rezone. Kontigne, ola, ela, nou pou sanble dan laniverser. Nou tous sali. Premie komiyon, nou tous sali. Fini dan maryaz, nou tous sali. Partou kote, nou pou tous sali. Dan Fancy Fair, nou tous sali. Dan diskotek, nou tous sali. Fini dan enn bar, nou tous sali. Ala nou ale. Et voilà, mes chers amis, c'est mon dernier de ce soir. Il est déjà 2h01 minute. Nou finn rant dan lane 2026. ki dan salobsirite, lamour, santiman perdi an perdision. Bondie tousel ki kone ki lagoni pe tortir mo nam antie. Bondie tousel ki kone ki lagoni pe tortir mo nam antie. Dan to labsans, metal mo lavwa pe kriye, briyar pe asonbri mo leker. Sel pe kriye, mo bato pe derive, mo pa pou abandone. Metal mo lavwa pe kriye, briyar pe asonbri mo leker. Sel pe kriye, mo bato pe derive, mo pa pou abandone. Tousel, tousel, anba enn pie, mo pe asize, mo pe imazine evolision lavi. Pa koz problem, pa koz laenn, anou partaze, nou zenes pe leve, anou mars ansam. Nou tou zenes, kan nou get ansam, ki nou idantite, lerla ki nou pou trouve, ki nou posede. Seki nou pe fer dan lemond aster, seki nou pou fer bizin meyer. Nou bizin solider pou fleri nou bann fler, pou nou amenn enn zoli lavi, wi. Nou zenes isi, nou met lide ansam. Lide ansam. La, nou lavi pou vinn pli fasil. Wi, nou met lide ansam. Lide ansam. La, nou lavi pou vinn pli fasil. Ansam nou tou nou al sant pou linite. Lerla ki nou pou al trouv nou lalimier. Ansam nou tou nou al sant pou linite. Lerla pou trouv zenes so vre valer. Ansam nou tou nou al sant pou linite. Lerla ki nou pou al trouv nou lalimier. Ansam nou tou nou al sant pou linite. Lerla pou trouv zenes so vre valer. To pa pou kapav tegn seki la ou finn alime limem. Dans kot to kontan, sa laflam la pou kontigne briye. Mo napa konpran pou kifer to posed zalouzi. Loke pou touy twa, to pe ranpli soufle sa labouzi. Bye, bye, bye. Lamour pa bizin ena dezantan. Bye, bye, bye. Pa priye pou tann to rezilta. Bye, bye, bye. Pa ti kone si mo ti parmi lelou. Bye, bye, bye. Lelou pe marye anvi bouf tou. Bye, bye, bye. Lamour pa bizin ena dezantan. Bye, bye, bye. Pa priye pou tann to rezilta. Bye, bye, bye. Pa ti kone si mo ti parmi lelou. Bye, bye, bye. Lelou pe marye anvi bouf tou. Napa ti poukwa mwa zordi mo finn trouv to vre vizaz. Dan plas ki laenn instale, mwa mo prefer tourn paz. To pa tro kontan pou trouv mwa toulezour pe fer lavans. Sa kwa ki to priye pou mo tonbe, se mo lafwa finn ranforse. Bye, bye, bye. Lamour pa bizin ena dezantan. Bye, bye, bye. Pa priye pou tann to rezilta. Bye, bye, bye. Pa ti kone si mo ti parmi lelou. Bye, bye, bye. Lelou pe marye anvi bouf tou. Bye, bye, bye. Lamour pa bizin ena dezantan. Bye, bye, bye. Pa priye pou tann to rezilta. Bye, bye, bye. Pa ti kone si mo ti parmi to nwa ki ret ver. Bye, bye, bye. Tou lamour to bizin gagn desandan. Bye, bye, bye. Pa priye pou tann to rezilta. Bye, bye, bye. Pa ti kone si mo ti fami lelou. Bye, bye, bye. Lelou pe mari anvi bouf tou. Bye, bye, bye. Tou lamour to bizin gagn desandan. Bye, bye, bye. Pa priye pou tann to rezilta. Bye, bye, bye. Pa ti kone si mo ti fami lelou. Bye, bye, bye. Lelou pe mari anvi bouf tou. Bye, bye, bye. Tou lamour to bizin gagn desandan. Bye, bye, bye. Pa priye pou tann to rezilta. Bye, bye, bye. Pa ti kone si mo ti fami lelou. Bye, bye, bye. Lelou pe mari anvi bouf tou. Bye bye, nou la semenn lafaya. Pena regre, bye bye, avan nou dir orevwar. Sega final, bye bye, nou la semenn lafaya. Pena regre, bye bye, avan nou dir orevwar. Sega final. Isi kan nou pe amize, pena sagrin kan nou kite. Montre nou lakes defonse, sa osi nou pa kas latet. Se pe defoule seki nou le, seki mete nou pa kile. Nou zwe lamizik etranze, me sega zame nou pa zete. Bye bye, nou la semenn lafaya. Pena regre, bye bye, avan nou dir orevwar. Sega final, bye bye, nou la semenn lafaya. Pena regre, bye bye, avan nou dir orevwar. Sega final, pa kone kouma bizin dir, lakantite nou kontan sega. Bann etranze osi kontan sa, lafason nou bouz nou lekor. Pena sega, se pa fet, se osi pou laviktwar. Diskotek osi nou tann sa, sega ki fer nou kontan. Bye bye, nou la semenn lafaya. Pena regre, bye bye, avan nou dir orevwar. Sega final, bye bye, nou la semenn lafaya. Pena regre, bye bye, avan nou dir orevwar. Sega final. Bye bye, nou la semenn lafaya. Pena regre, bye bye, avan nou dir orevwar. Sega final, bye bye, nou la semenn lafaya. Pena regre, bye bye, avan nou dir orevwar. Sega final, pa kone kouma bizin dir, lakantite nou kontan sega. Bann etranze osi kontan sa, lafason nou bouz nou lekor. Pena sega, se pa fet, zwe osi pou laviktwar. Diskotek osi nou tann sa, sega ki fer nou kontan. Pli zoli ka pe koumanse, li tris ka pe termine. Tou seki bon pa dire, sega final ki nou le. Bye bye, nou la semenn lafaya. Pena regre, bye bye, avan nou dir orevwar. Sega final, bye bye, nou la semenn lafaya. Pena regre, bye bye, avan nou dir orevwar. Sega final, bye bye, nou la semenn voilà, bien sûr, mes chers amis, mes chers auditeurs, auditrices, encore une fois, mo dir zot mersi pou ki zot finn akonpagn mwa pandan tout lane 2025, e mo espere ki zot pou kontign akonpagn mwa pandan lane 2026. E wi, ankor enn fwa, mo dir zot mersi, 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 mersi boukou. E mo donn zot randevou vandredi swar pou lemision de Séga Sans Frontières. Donk, Séga Sans Frontières pou koumanse apartir de 18 heures sur l'onde, 19 heures sur l'Europe et 22 heures sur l'île Maurice. Nou pou ena kom enn invite l'héritage de Michel Legris, bien sûr, son fils José Legris pou enn antretien, anfin, pa enn antretien, nou fer enn konversasion. Alor donk, voilà, nou espere ki zot pou la vandredi swar atraver lezond de moradio.com sur lemision de Séga Sans Frontières. E ankor enn fwa, mo anbras zot tou for, mo dir zot bonn ane 2026 e mo espere ki zot pou pas enn tre, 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 tre bel ane avek boukou de sante, boukou de zwa e boukou de tou. Hein, boukou de tou. Alor donk, voilà, ankor enn fwa, mersi e ankor mersi de lapar de moradio.com pou zot fidelite ki zot finn la pandan tout lane 2025, e osi mersi a zot pou zot fidelite anver mwa personelman e osi anver tout lezemision ki mo finn fer pandan tout lane. Ah, donk, nou ena Sawale Séga, Séga Sans Frontières e osi lemision de Kot Zot, me pou ena ankor emision ki pou vini dan lane 2026. Sur ce, mes chers amis, mo dir zot bonn ane, bye bye, au revoir, dodo bien e pas enn tre bonn zourne le 1er zanvie. Bye bye.